Voilà, musidɓe wonɓe ndaarde Paykun Saare, mi salmini on, mi lanndike si ɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mon, nokku kala ko woni ɗon e ka jooɗorɗon. Salmina ɗo Biran Jabinta Ba depuis Paris, mi hiwro kala ndaaroowo lan e nokku kala ko ndaarirta lan. Haray miɗo big up ma, ay onon fof ɗon anndi ko fewndi ka saare Lagine, ka préfecture ji e région ji. Fof aldi fotti, ngu laamu Alpha Condé ɗo, ngu laamu ɗo ngu wooɗa. Sabuna ko woowa wooɗa. Haray musidɓe wonɓe ndaarde Paykun Saare Telen Conakry, ɗo anndi jooni docteur Mafia on, e ɓe wattaama nanngeede, woɓɓe wi'a ko Donka, woɓɓe inna ko Ignace Dine. Si tawi non jooni, ko ñawndooɓe yimɓe ɓen yeeyata cocaïne, yeeya drogue e nder saare nden, haray ko woowa wooɗa, na meere. Yawɗo Lagine o ɓe montanay mo ndiyan. Ɓe ŋaalani on. Tous les grands docteurs de la Guinée, c'est des trafiquants d'organes et de cocaïne. Il y avait des gens qui ne croient pas. Hannde non, awa, laamu ngun e police on, e wencitanii jamaa on. Wo grand trafiquant international on, wo ko Donka e Ignace Dine ɓe jooɗi. Wo ɓen ɗon non, ɓe yeeyay ko haɗaa kon moƴƴa, ɓe yeeyay conndi ndin, ɓe yeeyay dorogu on. Haray non ɗon anndi ɗum, ɓe haɗi ɗum, ɗum ko ko harminaa. Leyɗe ɗen e etaaji ɗin fof no harmini fii ɗum, kono Lagine ko calefour tournante. Sen gaynii ɗon, ay ko toɓɓe njane ɗen taw men woni on suliñangol. Ɓe holli Telen Sigiri. O famiiji goo no ton no maapi, hiɓe diwna lutti bee e jope ɗen yewto ka ɓernde. O kon ɗum maapini ɓe, ko yimɓe njowo maayi e famille gooto, wo ka Mine d'Or. Hey, o waray non, ɗum no maapini ɓe. Min ni ɓe ko tekke ɗen ni, dolle ɗen no arde, sabuna fulɓe ɓen inni, wo ka yiɗa duggal o anndu, yiite ngen woɗɗa ɗon. Sen gaynii ɗon, yaaren Boke, Kamsaare, leydi ɓuttundi, ndi alaa problème, sina Alpha Condé laami. Ndi leydi sonnaaɓe yaltuno ton hannde ɓe dolokkaaji balɗe tati ko kamɓe kuwaafi Boke. Ay non ɗon anndi, Alpha Condé innuno seeɗe muuɗe, o neene makko ko Boke jeyaa, hay Kamsaare fof no anndi koy. O ndaari e nder Lagine fof, Alpha Condé ndaaru e nder Lagine fof, mi wondiri maire Alpha Traoré, o kanko Boke o jeyaa. Awa Boke rewɓe ɓen yalti. Min numa, ko weynata kon bambam fare, no wadde saare nden Boke, haa Kamsaare. Ɓen holli, wo ko manque de courant, manque d'électricité. Ko men wowluno. Men nde mo yewtira ɗa Kasori Fofana, himo addira ɗa polyvalent. Ko Alpha Condé way non e bandiji makko ɗin. Sen gayni e nder mun, haray gouvernement on holluno kamɓe. Wanaa kono saati, kono laati. Fonctionnaire, ɓe faccinay ɓe haa ɓe nantondira. Fonkay kono sonata on, ɓe holli ɓe tippa e ɓe autoroverso. Ɓe holli Alpha Condé wona birdi birdi. O wi ko o wi kon e fonctionnaire on kono laati. Haray non ɗon anndi no mi yewtirta non e saayiji buy e toɓɓe ɗe men wolata men addana on, en seɓintina on ɗo. Hara jamma ɗon anndi o saay ɗo, tele Lagine, wanaa kono saati, kono laati tampere nden. Sabu na hannde kanko Mamadou Sylla, tele leydi ka o woniri, o wara e Alpha Condé, hollii mo ngayngu ngu o añi Cellou Dalein ngu. Awa ɗon laaɓi. Haray kadi mi anndintinna on e samedi aroowo ɗo, haray fof ko yo maandito, annditon lanɗo leydi ndin. Président Cellou Dalein, o hewtay ka page makko Facebook à partir de 15 heures, anndintingol on fokkiti ka leydi Lagine. Haray non telen ka assemblée, haray ɗon anndi assemblée on ton no wayi, wa si rivalité joɗɗinaama, innaama yo yewtu. Haray ka assemblée ɓe yeddondirno hannde moƴƴa, wakka pewngol dere doga. Sabuna, président assemblée on wowla, député ɓe ɓen wowla. Donc ɓe sooɗuno ka assemblée ha journaliste annda no yaltiri ton. Filmooɓe kupi, haala kan tawi sowa sowa nga faamata o. Haray non ɓe holli telen Kankan. Ɓe watti hoccude fureeji telen ka marcheeji. Hey! Kankan, a maaya yara ɗa dari. Haalan non non. Yewtuno onon Kankan. Wallahi, ils sont retrouvés un corps non identifié au marché de Kankan. Haray non, ko source laaɓuɗo. Si tawi jooni bano Adama waawi wonde Kankan Nabaya, wi'unooɓe ko Alpha Condé woni ben maɓɓe, innunooɓe ko Alpha ko yo gaynto ko fuɗɗi kon. Hannde si wonkii naati e nder Kankan, haray on tigi hino maapi. Haray Kankan, haray ɓe hollitii jamaa on, ɓe hottude fureeji ka marcheeji maɓɓe moƴƴa. Haray non hannde kadi ɓe hottuno fure e nder marché on Kankan. Haray non ɗun ɗon hollii jamaa on Alpha Condé jonnano caabi Allah towni. Kono wi'i ko Alpha ma mayde nden. A mayde nden no arande ɓe Kankan. Ɗun ɗon no hulɓinii moƴƴa moƴƴa. Haray non jamaa, salmina kala waɗoowo tappa lappawal e nder Lagine. On yawtano, on jaɓaali. Ɓe waɗooɓe biredi tappa lappa. Sabuna tappa lappa e kosobo, kono woni waɗde haa soori bewa. Men haalanno kala jooma fuuru biredi, yo on tigi fermu. Ɓe wi'i, "Naa, ta jente ko Paykun Saare welta kon. Menen men moƴƴinay biredi." Habbe mi holla on, onon ɓe anndaa tappa lappa ɓen, habbe mi ara. Ko maa mi holla on tappa lappa wa. Abuna on annda. Ah, min mi ɗo tappa lappa. Goɗɗe wata faamude. Ko fii tappa lappa mi woni on wowlande. Ko ɗum wiyetee tappa lappa. Birediwal ngal no ngal moƴƴinirtee, ko koyɗe ɗen ɓe ukkata ka nder farin. Faami? Koyɗe ɗen ɓe ƴettata. Hara ɓe watti débardeur hoy. Ɓe jawa ka nder farin, ɓe tippa nder ton haa farin on tippa haa moƴƴa. Hara nguleendi ndin no ɓuri lanɗan ɗan ɗuuɗude. Ɓe ƴetta, ɓe kupa, ɓe kupa, ɓe kupa, ɓe moƴƴinana ma tappa lappawal, ɓe yaltina. Tuma goɗɗo no moƴƴini tappa lappawal, sooriijo walla bandi salte délinquant dans l'armée, on ari attaque ma jatti mbuuɗi maa ɗin, haray ɗum yurma. Sabu nan a waawi ƴettude on attaquuɗo ma, waɗaa mo ka place birediwal, juɗaa mo haa on moƴƴa. Ambalaa mo haa on moƴƴa, min numa. Min, si tawno ko tappa lappa moƴƴinayno Lagine. Si a acci a polisieejo, walla a gendarmejo, walla a militairejo, a acci seɗe muuɗe. A ari ka fuuru an ko wallay nde ɗa yalta ɗon a wona e place birediwal. Direct. Parce que mi formeti haa moƴƴa. Mi huɓɓina yiite ngen haa nge huɓɓa. Si mi meƴƴiima nder ton, nde ɗa yalta hara a woni place biredi. Hara mi wolan on tan goo, mi anndintinni on, yo on accu moƴƴingol biredi e nder capital ngal, on nanonaano men. A musiɓɓe, mi neeɓi on haalande ɓe wonɓe warde Guinéen ɓe ɓen. Ko donsooɓe, ko complice ɓe. Hannde non identification laaɓuɗo, Alpha Condé ko donso woni gardinde yimɓe ɓen, yaltina yo waru yimɓe ɓen. Mi holla on image. Kono non o image ɗo, o image mo mi yaltinta ɗo, parce que buy yi'i mo, buy kadi yi'aali mo. Mille partage, mi holla on non hannde preuve tawata hay Alpha Condé o waawataa lan yeddude. Min Paykun Saare waawi ɗum. Min yaltinta ɗo image. Tawa tellement que l'image est identifiant. Ndara tawa alaa ka yedda. Mi wondiri e vidéoji live an ɗin no laaɓiri non. Min partage on bouge. Mi holla on hannde donsooji ɗin. Ceede ko ɓe waɗi kon ka daande maɓɓe. Hiɓe jonna pinka. Hiɓe kadi ka bac 4. Ɓe heewi ton. Kala ka yiɗon oto bac 4 e nder leydi ndi Lagine, ko o lanɗo Cad huɗaaɗo mo Allah wari ɗo, inneteeɗo honno o lanɗo, o lanɗo Cad mayɗo ɗo. E Allah waru on, miɗo welti. Ko on aldino finance ɗin bandiiji. Bandiiji huɗaaɗi. Donc, dans ce cas, min anndintinna on e o saa'i ɗo, haray ɗin programmeji ɗon no fokkiti ka bac 4 haa ka bac 12. Kala ka annduɗon ko bac woni, ko donso woodi. Haray miɗo tori mille partage, attu taw mi addude programmeji ɗin. Yaaden e o artisiijo hollunooɗo. Gulaamu ɗo anndu ngu wooɗa, gulaamu ɗo anndu ngu wooɗa. Ko mbandi on artisiijo ɗo. Gulaamu ɗo anndu ngu wooɗa, gulaamu ɗo anndu ngu wooɗa. Ii, ngu wooɗa, hakkunde Allah ngu wooɗa. Laamu kappe. Haray non jama, o blogueur RPG ɓe faalaama warde Alpha Condé. O jooni, o ko ɓe rewrewete ɗen fof e nder leydi Lagine ndi. Hara kala wiimi e awa heɓata carte d'identité wal, men sunnay polisiiji ɗin. Menen haalani on ɲande kala pullo Fuuta yahi fii carte d'identité wal ɓe ronki mo jonnude. Ko yo fulɓe ɓen sunnu kala poliisi wonɗo e commune Ratoma foppu ko yiite. Ay ɗi dakkali huɗaaɗi. I, awa non he, ko anndirta ɓe no naɓi hakkille mun ko woɗɗi. Awa ɗon huɗaa. Hiɗon huɗaa, men ukka yiite e mon. Eyyo, wo ko yo état o rew reweteɗen fof wara pullo Fuuta heɓata carte d'identité wal e nder leydi ndin. Huɗa, menen yeesooji amen ɗin ko carte d'identité hino. Min e fokkiw kaydi Lagine. Min faalaaka kaydi Lagine si mi tippike. Min koy ɗon anndi lan. Min, haa hannde mi yoɓaali boîte de nuit e nder Lagine. Haa hannde mi daranaaki barrage mi tippi mi ronki feƴƴude. Ɗon anndi lan. Min no woodi fulɓe ɓe wolan ton fii carte d'identité, naa min de. Ii, min si mi tippike min ni ma ko mi Guinéen, anndu ko mi Guinéen. Sa lanndike lan carte d'identité am, mi seekete bantu. Mettani on, acculi maninka, bewre mum, yo, hay ben ma Seeku Tuure ronku innugol pullo Fuuta heɓata carte d'identité. He, ɲande non nden waasere needi mon imposa. Men huttira yo gooto gooto. Men yaltina tete kimon ɗi men walline ɗa. Yaa, e yo, bewre a on nde tuma. Anndi ko ɓe innata kon. Sa wari yonaali ko bewre hollata. Amen anndina on ko famille amen on lancuno jenken waali e ƴaggere mum. Nani? So on fermal ɗe kundule mon, so yalti on hekki ko hekkuɗon wo, hiɗon huliri e doit e yo, secret circulaire, nous on demande tous les pères de fermer leur magasin. Menen goy men torinoke ɗum yimɓe amen ɓen ko neeɓi kamɓe on jaɓanaali men. Menen men torino fulɓe Fuuta ɓen fof yo ɓe fermu magasinji maɓɓe ɗin. Alaa ko men wowlaali. Men wi'i men haaji. So wallii men fii yo ɓe fermu magasinji fulɓe ɓen, Alla yo pullo fermu hara o yeeyataa e bomborre. Voilà, musiɓɓe, yaaden e Bagada won son haa timmine 1000 partage. Hannde moƴƴaagoy. Hannde ko bidooru ndiyam mi addi e mum. Ay ko ɗum jamaa on holli, wo ko Paykun Saare yaru ndiyam chaque 5 minutes. Ay non ko ɗum woni adduɗo lan e mum. Mi addi jus on inni moƴƴa. Mi addi kafe on inni on moƴƴa. Jooni ko ndiyam. Jama. Ndiyam Demba e Lope. Min partage on bouge. Mayin. Mayin, mayin, mayin. Gulaamuɗo min ni le woɗa. Gulaamuɗo. Fop yo winndu ɗum. Gulaamuɗo min ni le woɗa. Are you ready? Original Bagada Wansa. Ka. Tout le monde, gulaamuɗo woɗa. Original Bagada Wansa. Gulaamuɗo min ni le woɗa. Gulaamuɗo min ni le woɗa. Gulaamu kappe woɗa. Gulaamuɗo min ni le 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 woɗa. Inni laamu kappe on, laamu Alpha Condé ngun, laamu bandi on, laamu délinquant on. Mais inni woɗa few, woɗana jamaa on, woɗana Soso, woɗana Forestier. Kala mo inndaali ngu laamu ɗo woɗa, yaay goye, njawoyay woni. Laamu ngu woɗa, woɗa few. Hakkunde Allah. Gulaamu ɗo min ni le woɗa, gulaamu ɗo min ni le woɗa, gulaamu ɗo min ni le woɗa, gulaamu ɗo min ni le woɗa. Gulaamu kappe min ni le woɗa, gulaamu kappe min ni le woɗa. Gulaamu ɗo min ni le woɗa, gulaamu ɗo min ni le woɗa, gulaamu ɗo. Laamu charbon ɗum le woɗa few, laamu kappe on woɗa few. A wowli goonga hakkunde Allah. Gulaamu ɗo min ni le woɗa, gulaamu ɗo min ni le woɗa. Gulaamu Alpha. Hakkundan e Allah laamu Alpha yeɗɗa few. Ko haɓɓira ɗum ɓoggi boyne. Gulaamu ɗo min ni le woɗa, gulaamu ɗo min ni le woɗa. Alpha Condé ko sulmeeru, sulmeeru ko non hindu sorta ndu suuɗa, ko sulmeeru bondu, ko ndowru o wujjay tiga. Gulaamu ɗo min ni le woɗa. Ɓen huɗaaka few Bagada won so hakkunde e Allah. Ko Alpha Condé huɗa. Hee, mo huɗa non. Gulaamu ɗo min ni le woɗa. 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 Wulaɗa! Laamu ɗoo no huɗaa dey, ngu wooɗaa, hingu huɗaa. Laamu ngu wooɗaa, hingu huɗaa kadi few, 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 few. Hakkunde Alfa, hakkunde Allah, ɓeer Alfa Tara, ngu laamu ɗoo wooɗaa few, ko huɗaaɓe woni ton. Ngu laamu njaggu. Ngu laamu Alfa Lele wooɗaa. Ngu laamu Alfa Lele wooɗaa. Ngu laamu Alfa Lele wooɗaa. Ngu laamu Lele wooɗaa. Ngu laamu Lele wooɗaa. Ɓe jiiɓi ɗe wonde ɗe kelɗa. Ngu laamu Lele wooɗaa. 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 Woowaa wooɗaa ko goonga maa. Ngu laamu Lele wooɗaa. Ngu laamu Lele wooɗaa. Lammay par. Ngu laamu Lele wooɗaa. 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 Seeɗa seeɗa wonde to suuɗa. Ɗun no golli. Ko kadi inni on, lammay par. Awa lammi par. O inni kadi laamu ngu wooɗaa. Awa ɗoo non ko goonga maa. Ko ɓe nata bagada won son, black bagada won son. Ɓe yatti siɓɓe piyata ceede, kono ɓe yapiiji buy nani. Ko goonga maa, lammi par. Hikka lammi par, ngu laamu ɗoo kadi. Ngu laamu ɗoo kadi, ngu laamu ɗoo kadi le ngu wooɗaa. Ko o innano lammi par, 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 par. O holluno on no lammi par, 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 par. Ɗoo non ko nii. O holluno on lammay par, lammay par, par. Hikka, hikka lammay par. Lammay par. Lammay par. Hikka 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 lammay par. Hikka. Hikka lammay par. Hikka lammay par. Ɗuuɗo kadi. Ɗuuɗo kadi. Ɗuuɗo kadi. Ɗuuɗo kadi ardi e gouverner autrement. Ɗuuɗo kadi gouverner autrement. Ɗuuɗo kadi ardi e CND. Ɗuuɗo kadi daasi par. Hindu ardi kadi hikka ko gouverner autrement. E nduya, e. Hikka lammay par. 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 Hikka. Hikka. Ɗuuɗo ko gouverner autrement. Ɗuuɗo kadi lammi par. Wooɗa, wooɗa. Hikka lammay par. Hikka lammay par. Tappale bouton. Ɗuuɗo kadi daasi par. Hikka non ko gouverner autrement. Ɗum lammi par. Ko par. Leydi ndin lammi car. Hikka lammay par. Hikka lammay par. Hikka lammay par. Hikka lammay par. Hikka Kalambay bar, i kalambay bar, i kalambay bar, i kalambay bar. I kalambay bar, i kalambay bar. I kalambay bar, i kalambay bar. Hikka, ɗuɗo kadi ko daasi par. No ardi e gouverneur autrement. Hey, haray ko ɗum jama. Wala musiɓɓe wonɓe ndaarde Paykun Saare, ɗon anndi artisiiɓe ɓen ɓe wolay ko neeɓi. Yimɓe ɓe ndaari to tawa ko non woniri. O innuno ko yo kaaƴe fere, kaaƴe fera. O ari kadi o wi'i on lammay par, ari lammi par, nduɗo kadi ko daasi par, jooni non ndu watti troisième nambara, no hulɓini ha. Hara musiɓɓe e ndare tawa se hewti ka mi partage, aɗon anndi se yada e famondiray, Paykun Saare wona ka birdi birdi. Ka men ardi o a sikkay ko ɗon tun men waawi. Fewndo ɗo ni, iɗen mari 451 partage. Chers Guinéens, chers compatriotes, wonɓe lanndarude o say ɗo, on anndi yewtere Paykun Saare ko ko sakitete, na ya lanndo kono newi. Haray lan salmina biro an e Mimi Doucouré Baldé. Donc, c'est une femme battante, très forte aussi à côté de l'Amérique. Haray meɗen salmina on, meɗen lanndo si ɗon e jam, nokku kala ka ndarirton men. Heɗotooɓe musique e ɓe heɗotaako fof no salmina. Haray ɗon anndi fewndo ɗo hino lammi par nduɗo kadi ardi e daasi par. Jooni non ko troisième nambara gouverneur autrement. Haray musiɓɓe e yaray telen Conakry o say ɗo, ato men hollude on piiji buy. Hiɗon anndi hiɓe nangi docteur ɓe bandiɓe telen donka, ɓen docteur ɓe bandiɓe ɓe ɓen woni on yewtude ɗo fii muɗum. Haray ko marɓe mbuuɗi, walla hara ko faalaaɓe tooñeede. Kono non menen meɗen anndi docteur ɓe ɓen donka ɗon ko collaboruɓe e gouvernement Alpha Condé e seekugol deedi yimɓe. Sa ari Lagine, ɓe ndaarataama sakko ɓe visite, ɓe annda ko nawnaare honɗum marɗa. On faami? Ɓe aray tun taw première fois, monter litre l'eau. Sa gayni ɗon ɗon, ɓe wattana ma litre ƴiiƴan. Sa gayni ɗum ɗon, ɓe inna ma bon, tu mérites une opération de caillou. Parce que ɗon anndi ko non Lagine fewndori. Haray non ɓe holli police on wanno enquête ji mun ɗin. O ɓe tawi trafiquant drogue ɓe ɓen international. Telen ka Lagine ton, o ko docteur ɓe wonɓe ɓen donka e ñaasi din. Ok, très bien. L'action arrive tout de suite avec des preuves. Haray non ɓe docteur ɓe ɗo, ɓe arno ɓe yurmina. Ɓe yawo hakkunde maɓɓe Allah ɓe annda, o ɓe ŋalɗi. On annda ko laamu kappe. On annda onon ko laamu kappe fewndi. Kamɓe docteur ɓe ɓen ɓe holli. Wo hiɓe ŋalɗi. Kono ɗum ɗo woniri wo parce que kamɓe ɓe annda ko honno ɓe naadira e trafic. Haray non, mi wolana ɗo docteur Guinée fof, kala ñaamɗo hakke Alpha Condé yaada e makko. Sina ɗum tawi hannde, ko onon docteur wonɓe ɓen ka hôpitalji, innete yeeyay doroogu. On yeeyay cocaïne. On yeeyay ko bonnata hakkil. Ko onon duwa ñawndude jamaa on. Haray leydi ndin hewtii nokku goo. Ko Lagine wona, wata ŋalɗu. Docteur yeeyay cocaïne, docteur on yeeyay conndi ndin. Sabu na kamɓe ɓe yaanana ƴawgol e ambulance je ɗen ɓe wirwaruno ma en tun. Ko suuɗi kon suttoto fop. Ton piiji ɗin, ko marɗon kon nder ton. Mais wiyancitanay jamaa on fow. Haray non telen ka bac 4. Mais humpitike donsooɓe wonɓe ɓe nder ton. Haray non, jamaa seconde o foto ɗo no yalta, sabu na sago an, haray Alpha Condé yiyay mo, wanda ko mi woni kon wolde ɗo wana fenaande. Haray jamaa, wallee lan vidéo on heɓa 1000 partage. Mi yaltinana on foto donsooɓe ɓen ka mixaaɓe ɓen, yo waru jamaa on Lagine, chargé par Diané e Ibrahima Condé e Alpha Condé. Ɗi bandiji ɗo, hiɓe addi, ɓe infiltri armée Guinée on. Kono hay kadi armée on ko wecce. Sina ɗum, an a winditike neɗɗo defandayɗo leydi ndin. Ko ɗum mi haalani on. Kala ministre jo Alpha Condé hino surveilla. Ɓe surveilla moƴƴa non. Moƴƴa, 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 moƴƴa. He, nodden ɓe ɓe Lagine nani. Nodden taw ɓe Lagine ɓen telen Nzérékoré, ɓe andina en kon no fewndi ton. Voilà, abbe taw, correspondant men on Nzérékoré. So ari, ƴetten ɓen ɗon si feƴƴen e piiji goo. O ɓe faala en jonnude info ko woni feƴƴude Nzérékoré. Awa, honɗum fewndi? Bonsoir, mon frère. Kono ene marsa seeɗa, ne ɓutti, ne ɓuuɓi. Bon, si c'est possible aujourd'hui, Hannde lan faala intervenir ɗon no fii ko fewndi kon ka men dow ga quoi. Awa. Lan faala weeɓitande jamaawel ngel ko fewndi kon ka men gaane, ha. Sa yii tawi ko disponible, aɗa waawi ɗum winnande, ok, haalna leero. Lan faala, lan mari gunndooji seeɗa mi firta ka men, ka men wontiri dow ga, Nzerekore ga. Ah, sa yii hatta tawi ko oui ou non, ko adduɗa e mo mi faama. Awa, ɓe Nzerekore ɓe holli wo ɓe ara jooni, lintangol en ko woni kon feƴƴude Nzerekore. Hara wanaa birdi birdi, ɗum ɗon kadi habbe. Haray non jamaa, telen ka bac 12, ka bac 4, haa ka bakkiji Lagine fow. Alpha Condé no recensi donsooji huɗaaɗi, wonɗi warde population on, e tawata hari Guinéenɓe ɓen humpitaaki fii muɗum. Jooni non men etike haa caméraman ɓe amen ɓen, ɓe kaptanii men bandiiji goo annduɗi kañum kadi no nder ton, wonɓe ka bakji ton huɗaaɓe, tawɓe ɓen ɗon kadi no hollude bandiyaagal e nder programmeji meɗen ɗin. Donc, ndun bandiru ɗon non, hino hulɓini tawata, na hay Guinéenɓe. Non ko ɗum si mi miijitike. So Alpha Condé no inna on, onon soori ɓakke, on waawata waɗde attentat e coup d'État. Ko tawde o dekkinii on e coofe mbabba. Sinaa ɗum, ko no accirton donsoojo ara commando on. Ko fii mo waɗi talkuru ɗo, ko fii mo waɗi ceede. Jamaa yo donsoojo, yo watte pinka, waɗane teni, o ƴaway oto bac 4. Ça fait pitié dans notre pays. Et avec des preuves, des images que je vais vous montrer ce soir. Mais fii Alla partage on, tappee may 1000 partage. Sagan ka haala ɗo ko nder Sékou Touré ya, ko ɗum ñallata tun janngo. Ɓe lanndoo non ko on mbo tiiri mo photo on. Yaa! Ale ɗon anndi si hewti ka Paykun Saare on humpitoto. Ɗo, ɗo ɓuri télé. Feeti haa maayi. Ɗo si naati, ɗo yaltata. Ɗo si naati, ɗo haray anndu an on a naati. Si problème ma hewti ɗo, hara hewti ka Sheya. Ko tribunal direct, négociation ko zéro. Hendike foto ma, bandiiru wano ma, donsooru huɗaandu, yo watte teni, jonne pinka peema ka, yo ƴawe bac 12. Ƴawa e bac 4, ƴawa e bac 13, ƴawa e bac 1, tawata ɓee ɗo ka ɓe waɗi intervention wo ko ittugol wonkiiji yimɓe. Nana no huɗa ɓen no jooɗoto, le peuple va se réunir pour se défendre. Hee! Hara non hiɓe anndi. Est-ce que on timmini 1000 partage mi feƴƴina taw photo on? Parce que oɗo sago an, Lagine fof humpitoto fii ɗum ɗo. Lagine fof, côté à côté. Nano e ñaamo. S'il vous plaît, on a 539 partages. J'ai 10 000 partages, on bouge, chers Guinéens. Les seuls blogueurs plus forts que les télévisions guinéennes. Oh! A jama! Woolanee lan Nabillahi Keita, o joueurjo wonɗo ka Syli National, joueurjo mo alaa système. On no lan anndi, o alaa barki. Sa inni a gaynanay Guinée en ko ronkani hoore mum, haɓɓe mi holla on joueurjo on. Nabillahi Keita, bandiiru huɗaandu. Min ni ma ya jokku tappo ballon. C'est la Syli National no yirɗa. Sinaa ɗum kala ndu heɓuɗa a perda. Hii, sa inni an, a gollanay Syli National ko Pascal Fendino ronki. Hii, Mansare ronki. A yehi, he ko anndirta non kon wecce ñaariiɓe Lagine. Murtani, leydi njaare, ka tawata source o mbuku laydi. Tawata joueur ɓe Gine ɓen hersata iwgol Gine Bissau wara ko hélicoptère wal ngal Murtani ɓe luwata. Ɓiino huɗa ɓen, ɓe faala yo mi commentan ɓe, mi commentanay on haa yona hannde kiikiiɗe min moƴƴa. Ayni an, sa ƴettuno ɗi yaa on okka handicapé ɓe. Sa ƴettuno ɗi, yawɗa soosooɓe liɓanaaɓe cuuɗi dibere ka ɗo kornoɗaa ɓe, a heɓay baraaji. Jooni non a yaya luwi hélicoptère wal, a heɓata fus si nder ton sina haala. Haalaaji kadi mettuɗi. Ay menen, a yennay on addoraaɗo ko commentan ma ɗum. Min, si no hawra e ben an yon fuɗɗito. Min hawrata e ben an few, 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 few. 47 milliards de francs CFA rejetés par soutenir le pouvoir acheté du Sénégal. Yo, Alpha Condé. Ah, koro ngal gerɗa, on ngal gerɗa. A taway a gaynta, a tertoto. Tertoto birdi birdi ma. A yaltay e ɗum few. A yaltay e ɗin piiji kiɗɗi. Ay, partagez. Yaltinata joueur hunku yiyon kun. Kun no sikkude ni, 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 o golli. Voilà. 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 Ere Nouakchott, ɓe luwoyi. La ilaha illallah Muhammad. Wala ko Silla, Syli National, ko onno de, ko Nabillahi Camara. Ko onno, onno de kun suwerun innete. On bandi kun, hay mi anda kun, kun ngula kun. Kun ko onno innete, on bandi inde kun. Kun ko onno innete, wonne lan inde makkun, heña, heña. Wowle no mi faalaaka goɗɗo wola mi wiya. Inde kun huɗa kun. Ko onno kun innete, kun suwerun ɗo. Kun suwerun ɗo, onno innete, wo ko Syli National kun jeya. Ko hollo ton no waawi ballon, ko Guinée Bissau. Hande on addanaali men Coupe d'Afrique. Ko onno kun innete, kun suwerun ɗo, kun hoore ɗo, kun, kun. Ko onno ko Labillahi Keita. Kan wolantalan. A ko Nabillahi Keita. Ay kun, kun, kun mi haalna kun huunde wootere. Sa faalaaka sakkitorde no Fodé Mansare sakkitori ni, suwa ballon haa naɓee ka tribunal. Hee, la Guinée, la ilaha illallah. Tappa ballon haa yaha ka tribunal ñaawoore fii cuuɗi. Jama, Nabillahi Keita, jento moƴƴa nana. Ko min Payko Saare wolan ma, mo sokka juuɗe, min mi sokka juuɗe maa goy. Min sa tappi ballon haa ko arta ɗum ko haaju ma. Kono mi yiɗaa tappa ballon perdi. A nani, jento nana, uddutu noppi maa ɗi, a ɓura Paul Pogba barki. A nani, kono Syli National ko Alla huɗi ɓe, sabuna, haa hande ɓe nafaali sina lorra. Ko ɗum ko ɓe mettintinimmi ballon. Ɓe waawataa tappude ballon no duyraano. Sa ƴetti ɗi Porto yoɓu maa ɗi. A yahi e luugol afiyonji. A wallaali population, hay garampe ɓurete valeur. Jento nana. Syli National, équipe ma alaa fond de caisse. Équipe wullowo gauche à droite. An yaha tawa alaa ko gera. Hi, sina luugol avion um privé, kun murtani. Inna an ɗa waɗande men ɗuma, ko menen komantanta ma ɗum. Andi ko no watta, ñande ɗum filliti. Ƴettu mbuuɗi maa ɗin si ɗa faalaa kooma bori wi, yaa walla miskiino ɓen ka saare Konakiri. Woɓɓe alaa heɓude ko ñaama. Woɓɓe no kamsaare to, a yi'i to rewɓe no piirude to fii kuuran. Woɓɓe no dibere ka, Alpha Condé no liɓi cuuɗi maɓɓe. Menen ko min de rato ma, men susta wolde yo goɗɗo wallu men, wala ko men alaa. A Nabillahi Keita, mi sortiima e ɗi piiji nani. Sa nanaali non, yo Guinée mar mandi to hande ko le 2 neuvième mois 2021. A sakkitoroyay ka tribunal. A ɓura Sadio Mané. Kono Sadio Mané watta si kadi piiji. Ko ɗum onon ɗi leƴƴi ɗo ɗi heɗitori faama fii aduna. Allah peeñanay, peeñanay on traverso. Ɗum e Magarawi ya luwa avion wal Murtani. O ko ɓe aran ɓe Guinée Bissau ɗo, ɓe natta ɓe la Guinée. Ɗum kadi o ko men komantanɓe. Kala média postuɗo ɗum ko sorcier. Honno e Magarawi ni? Hay président club o waɗana on ɗum. Club mo alaa avion. Hande Sénégal ɓe moƴƴini avion wal. Waya fowal Amérique e Sénégal. Ngal iwa Sénégal direct États-Unis. Air Sénégal. Hi? La Guinée no ronki hélicoptère um. Jooɗe ɗon e yawgol luwa avion je Murtani ka désert Murtani jama. Miijite Murtani. E Murtani. Jama. Leydi ndi anndanɗa hoore ma ko désert. Désert. Leydi ndi alaa source sina njaare. Tawata Guinéen jo hersata yawgol luwa ɗon hélicoptère wa. Inna wo ɓe yi Guinée Bissau fii match lundi on weccida. Dégagez! Syli National, dégagez! Vous êtes des sorcières! Vous êtes des sorcières! Kono, mettammi, yimɓe ɓe alaa leydi. Nabillahi Keita, mi yiɗaa bonna ko wonɗaa kon heɓude. Wala, ñande goo a wawa Fodé Mansare. Metti aɗa no yurmi, ha? Mi yiɗaa wa hano. Min non min ko mi wolanta ma ko nafo ma. Min na mi Azaya, na mi ɓe artiste ɓe yimanay ɓe wacce ma fiya okkorɓe mbuuɗi. Min na mi ɓen yimɓe. Ko mi yii kon, sa sortaake e ngi Magarawi ɗo, a tappay ballon ha wawa Fodé Mansare. Maru ma antuɗa, ay Pascal fendino ka. O waawali a heɓude billet avion yawgol États-Unis participa e clubuji gono ton. Mi haalaniima goy, man non manteɗa, ƴettu mbuuɗi ma ɗi meƴƴa ka banque, si ɓe yoɓaniima passe aller retour yahu. Club mo wata déplace de ay voluwa. Tawata ko joueur jo, wonɗo débrouillagol, hi, mo ala hay mbuuɗi, Hi tawata kon ɗo yahata louer avion privé Murtani. Ƴetta ɓe Guinée Bissau, maccuɗi ɗin ndu yiɗa ono fota e nduya. He, joueur ɓe ɓen kadi wujjindiray. Sa fokkiti an e joueur ɓe Syli National ɓen, ko ya ɗaɓɓu bogoroore, soka saaku ma o, man ɓe bonnay fermeture ji ɗi. Ɓe wujja tablette ma o, ɓe wujja montor ma o, yalta Mamadi e ben mum. Nabillahi ko min haalan ma. Hay maagirje ma ɗen a hokkitiray ɗe siwa Lagine. Abbo tun. Sa inni an ko luugol avion je ko Alpha Condé ronki ko ɗum jokkata. Haray mi yanaali ma. Min non ka, min tien frère guinéen ko ɗum waɗi si mi conseil ma. Mi conseil ma non hannde, sa nafitori haaju ma. Sa nafitoraali, golle perdino arande ma. A ɓurata Fodé Mansare. O suwanno Lagine, o lancani men Fernand Coly. O pasi mo, o waɗini, o écarti mo. Gauche à droite, aduna o foppu yi. Kono hannde ka tribunal o sakkitori. Fodé Mansare, o yahi ka tribunal, wota jama on filmu mo. Yimɓe ɓen filmi, ɓe inni Fodé Mansare porte plainte à la tribunal de Dixinn. O yahi net. Hii, menen si ɓe portanima plainte a suwerjo tappuɗo ballon a ronki. So kiiɓe men filmay dey. So nani business ko tooje arayɗe ɗen, a heɓun kesal, sinaa ɗum ko ngal jogiɗaa ngal doginta. Aray ko anndintongol mo ɗum. O timmini min partage may. Meɗen no woodi ko wowle lannata, lannata. Kono on joueur de ɗo, o fuɗɗike naatude e golle perdu. Syli National ɓe yaata e demi-finale. Hay demi-finale ɓe ronku yaade depuis ɓe fuɗɗi jouer ballon. Hay demi-finale ɓe ronku. Demi-finale ɓe ronku gañaade. Ɓe yawno ɗon kamɓe e Mali. Hee, petit. Mali wekkini Syli National haa ɓe wi rouge au vert. Mali no mari joueur ndu nandita e Demura. Ɗon anndi koy. Donc, ko golle perdu woni mi yiɗana on ay Syli National. Gouvernement o turma. Ɓe he, no wawi sinda ala e farta. Ko mo yiɗa o sinda oya. Fof no mandili gootum. Donc, min ka Syli National tappata ballon, haa jon alaa e ɗum. Sokka juuɗe e ɗum, few, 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 parce que ɓe nafata. Kala mo Alpha ɗo kadi ɓe nafata. Syli National heɓi ballon moƴƴere wo, tuma Sellu laami. Ay, ɓe ƴetti paykoy, paykoy, puloy, wawkoy tappude ballon hakkunde leydi e kammu. Lionel Messi de Lagine, ɓe acci ɓen ton, ɓe yahi ɓe waɗi sabuuji, sabuuji. Hikka. Luway avion jeyaron ko. Tawon fus, ayna Lagine kan no tawa e organisoɓe Coupe d'Afrique hannde taggendi ɓaare. En tant que ko kappe soso laami. Ministre des Travaux publics to tappu juuɗe mum e kaaƴe. Bantama on fuɗɗino ɗo fenaande. Ñaŋa on na signé FIFA, tippija, fop ko penaale. Mo KPC kellani. On na yaaroowo yeeso non. Golle perdi, ƴetto des millions de francs CFA, okka artisiijo. Alsata. Ɓay, tappe bouton on may jama. Holla on don soɓɓen ka arme. Min partage on bouge no woodi ko wowle. Woodi ko wowle. 698 ɓe sergine en. Vous êtes demandé 1000 partages. 1000 partages si tu tapes on bouge. Partez, partagez. Partagez, vous êtes déjà 1778 personnes qui me regardent en direct. Mais ay anndi, ayɓe ɓen jentito en, yiɓɓe ɓen tappana en, partagana en. Ɓay kun saare, wonaa ko kanko, ko tigiri. O sokka juuɗe koy. Kanko, walaa ko bona, ñande wari o mo addori. Haray jama, rewɓe ɓen boke haa kam saare, men weltanike on. Ɓe holli wo ko haala Ibrahima Konde natta e noppi maɓɓe. Rewɓe ɓen boke ɓe holli. Ana, ƴetten taw ɓee ɗoo nani. Zere Kore, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zere Kore ka, Miɗo hilno ma lan ɗo si tana ala e maɗa e jam. Zere Kore ka marché, maaro e haa ko putte, ko sobo, ko fewndi ton. Ko jam ina tana o, tawaaji en noon sina innine o tana on fof ko igi men faljay. Awa, ko honno fewndi Zere Kore fewndo ɗo? Sina ndiyan ne ara. Ndiyan ɗan no arde Zere Kore moƴƴa. Ara ko moƴƴa non. Awa, ko honɗum humpitiɗaa ko feƴƴi kon Manjana? Allo? Min ni ko honɗum humpitiɗaa ko feƴƴi kon Manjana? Allo? No menen jenti ma. Allo, allo. Allo, accu ɗum fii Alla an kadi, accu an kadi faamondiren. Jama on timmina jooni mi partage, mi ƴetta laawi an ɗin mi yaha. Wata neeɓu, wata neeɓu, ar, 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 wolna men ko feƴƴi kon Nzérékoré, ar. Il faut bouger. Ariga, arga. Ɓe jooɗo ɗon. Wallahi, kala suwerjo ɗo naatuɗo e luugol avion je fii Lagine, haray a naati e nde, e mba teenaaka e wa'ugol. A waawi wa Fodé Mansaré. Ka o fentuno fendan koli, o ronko anndude ko o jokki. May! Allo? Allo, oui. Allo? Allo, oui. On réseau on kellaɗo. Allo? Meɗen nande goy. Hey! A yay ka réseau on kelɗinani, abbe men ndaara si ko ga. Réseau on wonay ka kelɗi de. Wonay ko kelɗi. Ok. O réseau on kelɗa télé Nzérékoré ton. Ok. Ala problème. Tuma heɓuɗon ka kelɗi o, on nodday men. Haray musiɓɓe wonɓe ndaarde Paykun Saare, yaren Boke. Ay on timminal taw min partage, mi holla on donsojo on. Boke ko leydi waɗanoondi barki e ɓutti. Karamokooɓe nantuɓe innde jaabanaaɓe no e nder leydi Boke ndi. E so ndaari Boke, ko leydi ndi yawre waɗaali haa hannde. Kono Boke, Alpha Condé ari, iññini ɓe, tooñi ɓe, ukki ɓe poussière. Mawɓe ɓen Boke muññi, fiɓindiri juuɗe. Mawɓe Boke ko anndira ɗon kon hiɗon waawi wata on fijir. Alpha Condé mo préparude siga ɓe ɓe mi yaltinta ɗo ko wara sonnaaɓe mon ɓe. Mo wari boobo kecco accata yummira. Haray rewɓe ɓen Boke, miɗo weltani on, miɗo waɗani on chapeau, miɗo tappani on juuɗe. Ɗon anndi non min ko juuɗe penu mi joggi, haa mi tappi ga muusay. Sabuna, ɓiɗɗo gorko, so yalti e golle doole ko yo manto. Haray Boke, golle mon ɗen ko extraordinaire. Rewɓe ɓen, ɓe haaɓi Alpha Condé nder Boke Kamsa, ɓe wi'i mo epe merde. Ibrahima Condé holli rewɓe ɓen woni ko jeyi Boke. O sabuna, si Alpha Condé nelii mo Boke, o yaata. O kanko Ibrahima Condé, imo anndi ko anndi ko. Sabuna sa nanii Boke ko rewɓe ɓen. Kono non ɓen yaltuɓe ɗon, mi anndintinna ɓe tun haalaaji welɗi naataali ɓen ka cuuɗi. Sabuna mo grève yaa courant heɓike, ko yo grève haa saaku maaro ara. Ɗon anndi men neeɓi on haalande. Saaku maaro lamminay kono maafataa. Ko suttunooɓe e duuɓi feƴƴuɗi, ñaamugol maaro bamban fare. Jooɗoo jala inna fulɓe ɓen ko ñanga madi soofale. Haray non jooni, menen koye fula kewoy. Men jooɗike, men heɗike, on anndoto ko woni ñanga madi soofale. Leydi Saare Konakiri nden, si men maayaali. Si ndi liwlitaaka e hoore amen, Lagine annday ko hombo woni opérateur économique. Si ndi maayaaka, en annday ko hombo woni lanɗo leydi ndin. Ko Paykun Saare woni yewtude ɗum en. Alpha Condé yahi Boke. O inni o ñawnoto gratuit. O waaloto gratuit. Ɓiɓɓe mon golla e usine ji gratuit. Kono fewndo seedo ton e Sinuwaari mo kala no jogii leggal. Sabuna ko prisonnier ɓe iwɓe Siin woni ko adda e nder Boke, yo gollan on Boke. Ɓen no haaja e ko wowloton. Sokka juuɗe am. E nder mum, Boke no yurmi haa hannde. Tawata ka mine d'or woni yaltude, ka Bostik wona adireede. Ɗumaaje ɗiɗi. Honno ɓe innete ɗum? Ɓe adi Bostik on, ɓe waɗi telen, ɓe tawi ɗo waalanaaki ɓe. Ɓe adude Bostik on telen Boke haa Kamsaare. Ɓe adira kadi tapi. Ɗon anndi ɓe ndaari ɓe tawi. Haskenna ko ɓe faalaa lorrude Boke. Ɓernde maɓɓe nden c'est plante. Ɓe inni telen on tun gaynata. Ɓe inni ko ɓe waɗan ɓe port. Tellement que ɓe faalaa wujjude Boke. Men wowli, men hu'i, men haati. Miɗo tawa e ko wi'i he sukaaɓe Boke yalte. Demonton raayiwal ngal. Demonton kala ka telen rewata. Fii yo on hettu jam e kisiyee e leydi mon ndin. Fewndo e suma, nanooɓe porte no yaha fena ka palais. Nena Paikoun Sarre appelle à la violence, Paikoun Sarre appelle à la haine. Il mérite sûreté, il mérite, voilà, Kankindia, il mérite les Soronkoni. Ah, bappa, hannde hewti. Ko ɗoo non ɓe innata sorku mo Ɲamaku. Ha, on naja. Sorkeeɓe Ɲamaku. Kirɗaa kono no yurmi. Jama, hunduko jala e bono si na laakara. Sa nanu maaya maaya, wana laakara fokkita. Si laakara fokkita, mara mo kala no sintira. Musidɓe telen Mboke, ɓe wujji Bostik kon, ɓe wujji, ɓe wujji, ɓe wujji duuɓi 5. Tawi ɗon waalanaaki ɓe. Alpha Condé inni ko projet tapis roulant. Ko yetti ko tapis roulant. Tapis roulant no woodi en vitesse. Woodi kadi tapis roulant manuel. No woodi tapis roulant, hara ɗum no wayi wa TGV. Wonirɓe ɓen Europe telen Faransi to, ko wiyetee ko TGV, ɗum no hawji ɓuri avion. Wo si feƴƴi e TGV e dogudu ndun ko aduna ɗoo, ko avion hikkata. TGV wo ɗum no wayi wa ko ɓe innata kon a nenkilende. Wo sabuna TGV si fokkiti, ko torotoɗaa Allah, ko Allah tan ngal selu. Si ngal seli, na lannditagol si goɗɗo lutti. Ko lanndagol si ƴi'e yiitaama, hakkenno ko ngal yaata kon. Sabuna TGV kañum, wanaa goɗɗo doginta, ko ordinateur, wo ko programme o no wayi wa yitere. Donc, jooni non ɓe addi TGV wujjir ɗum Boke, ɓe adiri ɗum ɗon haa tawi ɓernde maɓɓe nde waalaaki, ɓe wi'i jooni, fii yo wujjugol ngol yo ɓeydo moƴƴa, moƴƴa, ɓe wujja, ɓe ɓeyda. Jooni ɓe wi'i wo ɓe waɗanii ɓe port. Port mo addataa conteneur. Port mo gaarataa bateau sinaa bateau Bostik. Port mo addataa jaaman e kaŋŋe. Port mo bateauwal si ngal yahii ngal no ara. Ɗee bateauje na addooje marchandise dey. Ɗee bateauje ɗe ara e vide ɗe hoota hiɗe charge. Fus si ɗe addorta si ɗe iwde Chine walla Corée walla Russie. Ɗe addorta fus. Nde ɗe ara. E hino no ɗe woni ardude. Goɗɗe no iwra Turquie. Ko e ɗe charge Bostik haa ɗe waawa camionwal huɗaangal. Hii, anndi si camionwal huɗaangal hewti Lagine ko ɓe charge ngal haa ngal naaɗora nder e ɓaawo fop. Ɓe charge bateauje ɗen haa wona plein. Ɓe naɓa ka leydi maɓɓe. Ɓe accira ɓiɓɓe Boke ɓen ni. Ɓe no udditi hunduko, hino ndaara. Jooni non, e hino ko heɓi Boke. Ɓe ari haa jooni, ɓe holli yimɓe ɓen hay cuuɗi wonɗi ɗin ka Bostik kon won ton ɓe liɓay. Ay ɓe ukki on nduggu haa ɓernde mon nde waalaaki. Ɓe ukki on conndi, jooni non kuuran alaa. Ɓe holli jooni non tapis arɗo ɗon on. On no waawata dogude no ɓe faaliraa non Boke heɓa kuuran. Yaalanno ɓe no mindi Boke. Taw jaɓu Alpha Condé ɓaarora penaale mun ɗen e nder Boke. Alpha Condé ari, Boke, vous êtes avec moi. Boke, même les enfants de Boke sont là. On va faire le projet pour vous, les enfants de Boke. Mi ɓe ala, hop, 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 hop. Min non kelli e yiite. Alpha Condé no kellani. Mo muusi ñiiƴe no wutta e nder biwɗi. Ah, wo mo muusi ñiire siisa ndiyam ɓuuɓuɗan ka. Ha! Boke! Boke! Yaltee! Demonto rayje ɗen fop! Taw birganduɗo kala ka teren dogata, lancee fop. Lanci ton fop. Bonnon kala ko annduɗon ko gouvernement innitori e nder Boke fop faccintinnon e leydi. Rewɓe ɓen yalta, fokkitirol ngal Konakiri ngal, rewanon ɓe Dibereka ɓen, ɓe Dibereka ɓe rewana ɓe Koya ɓen, ɓe Koya ɓe rewana ɓe Konakiri ɓen, naaton e pale ɗen, ukkon yiite makko. Ko ɗum woni ko woni kon. Ittanon men Alpha Condé yo rewɓe Lagine. Hii, yo rewɓe Lagine ɓen immo. Ayo yii jooni, ha, worɓe ɓen ɗo kañum ka Sofi o ɓe seekay. Worɓe ɓen, si Sofi tun, woɓɓe yaari Guinée Bissau, woɓɓe yaari Mali Bamako, woɓɓe no laawol Sénégal. Sofay tun worɓe ɓen seeka, ɓen ɗa rewɓe luttu ka cuuɗi. Ka yawɗa o ɓen na hannde hono ko yawɗa ko rewɓe tun won tan e paykoy, worɓe ɓen huɗa. Seekay ɓe acca on few. A woni ka rewɓe woni o si no ɓutti. Si ɓutta, ƴettay laawol o avion yaha few. Sa nanu yahoowo waynoto, walla ɗaɓɓay laawol, ko programme moƴƴo woni ɓaawo. Si ko Lagine sortiɗaa, hoccay tun laawol yaha. Haray rewɓe, Lagine suudu ndu yawɗaa o ko silbatee. Aya, tiyango, tiyanno Sénégal, min ko min tun woni ka galle ɗo won ɗon. Ko an ɗo permata, galle ɗen ko ɗon wonta. Rewɓe Lagine ɓen fof no duwa immagol, waɗa siga ɗum. Holla on ɗo huunde wootere. On timminay ko 1000 partage. Rewɓe ɓen Lagine, on immoto. Joole non ko woni o ko worɓe ɓen. Menen ngaɗay tun men ɗaɓɓa ka men seeka. Ameriki no ɗo, Asie no ɗo, Europe Alla waɗi hewtuɗo Algérie e Maroc o fubboto e ndiyan ɗan. Ko piiji ɗiɗi, ko a maayay ma a hewtoya. Ko ɗum wonto. Sa maayaali o a hewtoya. Walla a rayɗa ka kaso. Ko ɗum wonto. Oy koy, immi ɗo ko foltata. Foltata ñahun. Foteta huurun alaa ko ñahun tun wonto. Immi ɗo on goroma foteta. Foteta meɗen ton. Fow no fokkiti. Donc, mo jooɗi ka Lagine ono rewɓe ɓen haa worɓe ɓen fow yahi. Sénégal ɗo sa ari rewɓe ɓen jombete. Sa yaari Guinée Bissau rewɓe ɓen jombete. Europe itti e sikke. Rewɓe jooɗi haa worɓe ɓen fow yaha. Ɓe yaltay leydi ndin. An to non on suma si Alpha Condé jombay on. So jooɗi ka worɓe ɓen fow yalti hannde a yaha e commune Matoto on. Yaa jiwɓe 10 no jokki laawol hay gorko gooto suusataa ɓe waɗugol suusata. Sa nani faman grossesse wanaa Lagine fewndo ɗo. Nini mo yiɗa o ko ventre sec. Hii, ventre sec no awa siman. Ni Lagine tous les femmes c'est ventre sec. Heɓa ton, ɗum alaa ton. Démarche zéro. Pas de démarche dans la capitale, ko femme sec won ton. A yahay ɗo rewɓe 10 mo kala, ni e capitale ngal Conakry. A nanata kan no jakti mi copine. Parce que ɓe yiyay gorko tun ɓe biriganda mo. Ɓe buloka mo, ɓe naada mo e birdi birdi, nden a yiwa ton. Haray ka yawɗa o ko ɗum diaspora on artu ko onon de rewɓe Lagine ɓen moƴƴa. Ɓe tampu. Ɓe tampu. Gaillardji ɗin fof, tous les grands gaillards sont sortis dans le pays. Maintenant, tout le monde se réside dans le diaspora. Wonɓe ɓi huɗa ɗo wonta ka ñaamata. Lagine ko landiɗa on no satti. Ni, a yiyay jiwɓe 10 no jokki ɗo laawol. Sinaa mo perruque o ko mo produit. Sinaa mo produit o ko mo fond de teint. Haɓɓiti menen, ya, Lagine. Allah waɗi ni ko saison de pluie. Mo yiɗa on jokki haaju mum. Tout le monde c'est célibataire, wala tumɓiɗa sande no ngaɗi. Alpha Condé senda yon e jombugol. O senda yon e ɗum. Rewɓe jooɗi kon immaaki. Haa worɓe ɓen fof dogi e leydi ndi. Allah, on kontay birki. On innay taw amen. On waɗa innugol, miɗa welan, miɗa waalanoomi. Ayna men yaaray ton. Menen, men yaarata e ndin. Mukk abadan lati, kandi ɓe wi'i ko si ndi naati e serdu, ndi yalti e serdu, ko to yi'oton men. Lagine on nini fof no suɓi maayugol. Ko Lagine yiyata ka nder leydi Lagine. Yi'a goɗɗo no inna yo Allah waran ittanmi e nder aduna on. Leyɗe Porto ɗo woɓɓe no ñaama haa no lanndo si weelaaɗo no woodi. Jooɗe he worɓe yalte yaw. Yahe. Yahe yalton e leydi. Mi wi'i Lagine goɗɗo weelete ayna yo Allah war mo. Yo Allah ittu mo ko aduna ɗo sabu na tampere. Woɓɓe goy waɗa ko yaawi kon telen Labe ɗo yii ka sukaaɓe panditi. Tappi bireedaaɓe tawi aduna mettitiiɓe ɓe waɗi ɓoggol ka daande. Ɓe yi'a aduna merde. Ko ɗum fewndi Lagine ni. Ni, en de to an e goɗɗo so diskiti o ɗaɓɓante laɓi. O bannana ma laakara jooni o ina kaka kaso o abbi. Lagine, leydi ndi fof no hulɓini ha. Hulɓini ha. Ni. Lagine yetta goɗɗo no jooɗo pilen 14 heures no toro yo Allah war mo. Yo Allah ittu mo e tampere. Yo, si ko ni yo Allah nattu mo laakara. Ko goonga ma. A ñamta ñiiri haa haara. A kanta innata Allah ware. A inna yo Allah ware itte ɗon. Ko goonga ma suka. Ɗa mari goonga. Tan si sabu kiikalaare wariima. Min on ɗo, min fii gooto warata lan 100 surranmi. Yo Allah dandan. Hay si ɗa yiɗi mi alaakara, fii gooto wara lan 100 fesanmi. Min Paykun Saare, mi wi'i, fii gooto warata lan 100 surranmi, mi tewi. Si rewɓe jooɗike haa worɓe ɓen fof waraama. Oy goy boke, rewɓe ɓe wonaa fii kuuranji ɗi yo ton ɗin no jalbi ɓe woni wullude. Rewɓe ɓen boke wo ko maa kuuranji ɗin arta. Kono non on nanata, il faut yitte ngen arta e leydi. Rewɓe ɓen boke ɓe yalti e hoore soobe. Hiɓe yama taw. Abbe mi holla on. Jiwɓe ko, jooɗe. Jooɗe, mi hino ɗo. Mi hino ɗo rewɓe goo wono fokkintinni manifestation Lagine. Wo ko yo woɓɓe yaltu ka aéroport, woɓɓe yalta Lambanji, woɓɓe yalta Kipe. He, rewɓe fof jooɗi ka cuuɗi. Ɓe yalti Lambanji to waɗi vidéo live ɗum ɓe ari ɓe waɗi popa. Rewɓe ɓen fof mbiritinni ka cuuɗi. Ka cuuɗi ma en ka cuuɗi. Ɓe ara ka cuuɗi ɓe huwa ɓe ko Allah yiɗa yarlaaki. Jama, Lagine on yaltay. Boke fuɗɗike, Sigiri fuɗɗike, Kankan fuɗɗike, e Farana fuɗɗike, Fuuta kan en fuɗɗinoke depuis neeɓi, jooni ɗen heƴi. Holliren ko woni kon feƴƴude Kamsar Boke taw, yimɓe ɓen yiya, o sikki ko sama kala, na sama kala. Kamsar Boke! Eyno! Holla on, abbe men holla on. Voilà. Kamɓe ɓe ko. Eyno jama, ey. Mais, partagez! Hey, rewɓe ɓen Boke. Hey, Boke fof ko boɗe. Ko feƴƴata kon Boke, ko min humpitata on, on partage, 1000 partage. Ko feƴƴata kon ka saare Boke, ko min duwa yo humputugol. Lagine a ndaara e télé, télévision, a yiyata ɗum hay e site internet. Hay e site internet tawata yiɗde ko payngal ngal jogitii ko. Mo mari correspondant ɓe aduna leydi ndin fof, côté à côté, nano e ñaamo. Rewɓe ɓen Boke ɓe deesiti. Kuuran ko maarta, ko an non anndi si ko huɓɓay ɗiɗi e si tawi ko worɓe ɓen. Yimɓe maɓɓe ɓen fof yalti. Fof yalti, sukaaɓe fof ɓe wartaake, ko foteta ɓe fokkiti. Foteta non, foteta wona takko ɗo, abbe mi holla on. Ɓayn, 1000 partage, on bouge. Voilà déjà. On bouge, on bouge, on bouge, on bouge dans l'actualité. Restez connectés sur notre page, abbe mi ara. Voilà. On bouge. Ko ɗum welirton mi yo yiɓɓe an. Ɗen ɓuri télé, enen. PSTV, na birdi birdi. Ndaare. Ma en Boke yiyon. Boke. Boke jooni. Boke, Boke, Boke. Hey! Awa. No laaɓi ka? Voilà. Ah. Mettez les cœurs et partagez, commentez vos positions. Boke ɓe yalti e saare nden. Ho, ɓe addori siffletji. Siffletji, o nani? Brrr. Ha. Partagez, partagez. He, he. He, he. Ah, baraji bara fa. Ehe, eh. Ehe, eh. Ha, ha. Kamsare Boke Boke goɗɗum. Woɗɗiye, woɗɗiye, woɗɗiye. Partagez, partagez, on bouge. Rewɓe ɓe yo yalti, yalte, yalte. Aha. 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 Sugu fe. Boke na birdi birdi. Kamsare wona birdi birdi. Ɓe yalti. Taw naati few. Kamɓe anndi si kuuranji ɗin si ko kammu iwrata. O yo suka fe négociation. C'est pas dommage de. Bonsoir, Cartel Ba. Voilà. Ɗum ɗo ko Boke haa Kamsare ton jama. Holla on deuxième vidéo on nani. Iyo. Temuna, Temuna, Temuna! Temuna! Yee, la ilaha illallah, Temuna! Temuna, Yemuna! Temuna, Yemuna! Temuna, Yemuna! Jama! Wule! Wule! Usmani Bangura! Wule! Alpha Condé! Wule! Temuna Kura Muna! Wule! Wule! Ehey! Alpha! Poliisi! Wule! Awa wo ko wule, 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 wule! Nene ya nene. E woy. Yo. Eh! Yande boni! Rewɓe ɓe yalti! Konakiri fow, wule! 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 Wule Kura Muna, wule, ye Muna, wule. Wule, ce Muna, Kura Muna, wule. Kura Muna, Ibrahima Bangura, wule. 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 Wule, wule, wule! Hey! Sosoɓe yalti! Sosoɓe yalti e saare nde! Wule Bangura, wule! Ay, ɗum ɗo, ɗum ɗon hoyni masiiji ɗi. Wule, wule, wule! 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 Ehe! E ɓe jokkiiɓe, ɓe jokkiiɓe! Wule! La ilaha illallah, saare nde boni. Hey! Rewɓe yalti, ɗum fof ko célibataire. Fof ko célibataire. Heeɓe! Ɓe ƴetti sifnaaji ɗi. Kura Muna, Ndiya Muna, wule, goonga mooɗon. Sunna e saare nde. Aha, aha. Awa jama. Jama, ɗum ɗo holli o wona birdi birdi. Ey no jama, ey. Hey, hey, sukaaɓe. RPG, are, are. Ey no. Ey no jama, ey no. Ey no jama, hiɗen boke. E Allah, e non. Ey no jama ɗen boke. En postay ɗum fof ko page men, ko enen tun jogii. Ɓe mari buy. Voilà. Ɗum ɗo fof holli on piiji buy no woodi jama, donngal e wakkande. Ko tawata haray telen bokke haa kam saare, ko woni kon feƴƴude ɓe wi'i Temuna, Kura Muna, wule. Donc haray e ko jama faamu, laamu Alpha Condé ngun, hannde kadi ɓe wonaa crédible e nder leydi ndin. Haray ɗon anndi ko ɓee ɗoo wonno innugol Bambam Fane Alpha Condé a Sékou Touréya. Jooni non ɓe yiltitike ɓe inni Alpha Condé ko fenaande ko o jokki kon ko birdi birdi. Ɗi alhamdulillahi rabbil alamina. Voilà, haray piiji ɗin fuɗɗike. O manifestation ɗo wonaa Cellou Dalein noddi mo de. O manifestation ɗo wonaa Cellou Dalein noddi mo de. O ɗo wonaa FNDC dey. O ɗo ko rewɓe ronkuɓe ɓen. Taw ɓe habbitori worɓe ɓen haa ronki. Tawi jooni marsataa ɓe yalti e hoore laawol ngol. Jooni non, ɗon anndi boke kamtar ɗo. Ɓe waawataa addugol groupe, ɓe waawataa kadi addande ɓe onduleurji. Ɓe waawataa ɓe addande panneau solaireji. Parce que dans ce cas, Alpha Condé ko bandijo délinquantjo hoolornooɗo fenaande. Jooni non e nder circonstance on, Ɓe fenaande jombay kono joɗɗinta. E mi yewtuno on non, ay on timmini 1000 partage. Musiɓɓe wonɓe ndaarde Paykun Saare, saare nden boni ka armée Lagine. Neeɓi on haalande ɗum, woɓɓe sikkuno ko samakala, wanaa samakala wonaa. Kala ko men wolani on, on taway haray no woodi ko men tippi. Ɗon anndi waɗooɓe ɗo vidéoji buy, meɗen seedi parce que kamɓe ko birdi birdi. Menen non ko réalitéji ɗin. O yooɗo, ndaare mo moƴƴa, on yiita oto on ko bac 4. Oɗo image taw mi yaltinan taw, on a même des vidéos. Hannde non oɗo ko donsojo ni. On yii himo waɗi talki maɓɓe ɗin ka daande kamɓe donsooɓe ɓen. Himo waɗi, mi anndaa si ɗon suti moƴƴa, si vous voyez l'image. Jooni non ko ɓe ɗo Alpha Condé infiltré ka armée Guinée. Tawata, o yi bandijo on. Oɗo a yiwɗa mo sur l'image, tu peux comprendre qu'il n'est pas guinéen. Tawata, les Maninka sont pas au courant. Les forestiers ne sont pas au courant. On a des vidéos. Jooni non e nder ɗum ɗo kadi, alaa ka tawata ɓe yedday parce que oɗo ko drapeau Guinée on woni ka tenue makko. Oɗo ko donsojo mo Alpha Condé watti tenue, tawaaɗo e nder bakji ɗin. Ɓee ɗo non ko infiltré ɓe ni, ko ɓee ɗo no tawa e ko woni kon warde yimɓe ɓen. Tawata kadi ko ɓee ɗo gardi hannde kanko Kasori Fofana, ko ɓee ɗo gardi Alpha Condé, ko ɓee ɗo kadi gardi kañum Diané, gardi ton équipe ji bus. Si ɗon mandilti, kanko e honno wiyetee, Saliou Souaré. Ɓee ɗo yahanno mo, tawi on saa'i himo garda. O yi'i ɓe ko bac 4. Ɓee ɗo yawno kinapugol mo, fii nanngugol mo. Tawi on saa'i ɗon himo garda, ɓe wi'i ko contrôle ɓe yahi. Ko ɓe woni waɗde kadi fewndo ɗo ni, baraaji nannga yimɓe ittina ɓe mbuuɗi. Ko ɓee ɗo contrôle sûreté, contrôle maison centrale on, contrôle ka police judiciaire, contrôle ay police nationale on. Jooni non ɓee ɗo, na bac 4 tun de ɓe woni. Ɓee ɗo hiɓe nokkeeli bus. Wanaa e nder bac 4 on tun ɓe woni. Hiɓe infiltra ka armée, hiɓe infiltra au niveau de la gendarmerie, hiɓe infiltra au niveau de la police. Donc ɓee ɗo non, ɓe ko Alpha Condé woni ko addi ɓe. Ko bandiiɓe hulɓiniiɓe, yimɓe warayɓe, della o yiɗa e finkaari makko ndin ka. Vous avez vu? Il a son pistolet avec son PMK avec lui. E ino ɗo PMK on, o yii kadi himo jogiti caabi oto on. Ko kanko woni chauffeur oto wanga. O yii mo jogiti finkaari makko ndi. Donc ɗum ɗo yo hollu on onon ka armée la Guinée ton, min yaltinay on piiji e ɗe balɗe arayɗe ɗo, ko tawata ko vidéo ji en preuve, ko tawata oɗo anndaano hay o tiiraama o photo. Ndaare mo ɗo, hay o wona sempre parce que o anndaano fii o photo ɗo. On yii? Donc kamɓe non ka nder armée ton, ɓe anndi jooni hiɓe mixa. Hooreeji buy anndi jooni, hooreeji buy anndi jooni, wanaa no ɓe miijornoo non armée on woni yaarude. Donc ɗum ɗo hollii ɓe son tort. Ndaare ɗo haaju. Tawata hannde ko waɗɗo siga ɗi piiji ɗo, donsojo huɗaaɗo ɓe ƴettata ɓe mixa ka nder armée la Guinée, tawata Alpha Condé hulɓinay ɓe wi'a ɓe, ɓe waawataa waɗde attentat. Parce que mo anndi kala ko ɓe miiji, kala ko ɓe faala waɗde, ɗi bandiiji ɗo no anndi fii mum. Ɓee ɗo non ko Alpha Condé woni ko addi ɓe ton, ko bandiiji kadi wonɗi jinndude. Kon ko yi'oton ɗo donso telen gawal ko ɓe, c'est des personnes qui ont fait des formations juste pour tuer. C'est des rebelles. No yurmi hannde ko tawata no woni e nder saare Conakry nden hino hawni. Ndaare haaju jama. O image ɗo fenata? O ɗo? Ey, no ɗo no holli jama. Cette image là, c'est pour cela min ɓe ronkan déstabilisude, parce que min mi arata haalugol tun, hara mi addoraali preuve. Min mi arata haalugol tun, fii yo yimɓe ndaaran. Mi aray mi addorana kadi abonné ɓe am ɓen, huunde nde mi woni wowlude nden. Ay ka, Donc, a taway a waawataa yeddude, sabu na wanaa hay e Porto taw mi woni wowlude. Ñande mi watti wowlugol e Porto ɗi vidéo ji am, aduna lan fof heɗoto. E anglais fof. A yii. Donc, ɗum ɗo no holli, hino, fof no anndi bac 4 konto woni. Hino ɗo, goɗɗo waawataa yeddude ɗum ɗo, o rouge on jaune vert ɗo kadi goɗɗo waawataa yeddude. Donc, nous, ce qu'on donne, c'est des informations très claires. Si en gayni e ɗum, hotten la Guinée. O yii ko woni kon feƴƴude Telemboki haa Kamsar. O yii kadi infiltré ɓe ɓen au niveau de la police, au niveau de la gendarmerie, au niveau de la BAC, au niveau de la police, au niveau des militaires, au niveau d'Interpol. Ɓee ɗoo ko bataillonji, bataillonji, bataillonji woni ko waɗaa. Kono yo Allah hokku en porgal, waawen soofinde ɓe haa ɓe nantondira. Jooni mi arta e ɓee commerçant ɓe fulɓe. Mi salmina ɓe, mi weltanoo ɓe, toroo ɓe kadi muñal e wakkilaare. Hannde, ko ɓe wonnoo wowlude buy aray jooni. Sabuna e saayiji ɗin fow, ɓe anndintinna en on laamu ngun woɗɗaa en. Sabuna nde laamu no porƴa, fewndo laamu Lansana Konte ngun porƴunoo, ko nii o wonirnoo ka pouvoir. Ɗon anndi e saayiji arayno ɓe inna Lansana Konte maayi, ɓe ara e saayiji ɓe inna on mbuuɗi ɗin yani, ɓe ara e saayiji ɓe inna on Alpha Condé alaa ko tawata ko Alpha Condé geraaka. Miɗo welti hannde e nder ɓernde ko tawata ko Bokke haa Kamsar waawata wi'ude Alpha Condé zéro. Alpha Condé wulee. Ko 10 mois waɗi de. Depuis o waɗi troisième mandat, 10 mois. Waɗaali hay un an. Waɗaali une année. Ko 10 mois waɗi, no fokkitani 11e mois. Hannde miɗo welti, tawata ɓen soosooɓe ɓe faami Alpha Condé wulee. Mi weltike ɗum ka ɓernde am. Et ce que je vais vous dire, ay tun soosooɓe ɓen, wonɓe ɓen ka terrain, ɓe anndi Alpha Condé wulee, en anndinii ɓe ko wonaa kon ƴetteede Boke, c'est pas l'intérêt de cette population de Boke, haa Kamsar ɗum ɗon laaɓanii ɓe. Musiɓɓe, en tori Alla ɓe demonto ay rayje ɗen. Sabuna, ɓe rewɓe ɓen si yalti, engage ay rewɓe goo. Et c'est le bon moment, hannde ko ko men haali ko neeɓi. Ko rewɓe ɓen waawata yaltude manifesto. Kala kadi yi'uɗo ɗin vidéoji ɗon ko yo partage ɗi. Fii ay ka aduna ɗo, gorko no ronka, kono si debbo ronki wanaa ko marsata. Haray rewɓe ɓen la Guinée fof yo immo contre Alpha Condé. Aduna Allah on fof yi'a tawata ko ma Alpha Condé ya, parce que du monde entier a reconnu Alpha Condé, c'est un dictateur. Hannde kadi naa ka voie légale o woni. Ko ɗum waɗi la Guinée alaa opportunité ji ko wi'etee kon crédible au niveau international. Hannde nder duuɓi 10 ko waɗi kon, an o ɓiɗɗo Guinéenjo mo yiɗaa leydi ndin, hiɗa faalaa yo Alpha Condé continue dans la magouille. On ɗon sikkude pouvoir ko heen, ɗon sikkude pouvoir ko démagogie, ɗon sikkude pouvoir c'est quelque chose à craquer. Na huunde traqueteende de. Donc, laaɓani soosooɓe ɓen hannde e forestier ɓen, e manninkaaɓe conscient ɓe ɓen. Sabu hannde telen Sigiri, Albalaw, njano waɗi. Hannde population on Sigiri, ɓe mottondirno e terrain football. Ɓe heɓi ko aanini ɓe e ko wullini ɓe ɓernde. Sabu na ko ɗum waɗi ko mi woni on ko yewtude ko, tawno hannde e nder Kamsa, e nder Sigiri, ko membre de famille woni yimɓe njowo maayoyi ka min. Yimɓe njowo wonɓe e famille gooto yahi maayoyi ka min. Ɗum ɗon non ŋalɗini ɓe, wullini ɓe, aanini ɓe. Sabu on ɗum, hannde si tawii ko gouvernement duwa yaltinde ressource e nder leydi, tawata ko ya ƴettu keriwum, jasa, naata e nder ngayka, waɗa tugaale, yimɓe no yaade dow, si ɗum heli e hoore mon, on maayay. Kono leydi tan no la Guinée, si ɓee ɗoo yaltaali, tori Cellou Dalein yaafuye, yimɓe mum ɓen teddini mo, Alla dande e feƴƴude Cellou Dalein, on heɓataa ɓutti haa aduna lanna. Sabuna onon hay naɓana ɗon transport courant o sumay. Hay naɓana ɗon ko fotata wa cartonji maaro, hara ko usine maaro ko sumay. Sabuna ko e hoore tooñe, e hoore njaggu, e hoore fenaande woni ko darti ɗon Cellou Dalein. Tawa taw Gineyenjo, yimɓe ɓen buy sikkuno si Cellou Dalein muññike haray o perdi. Awa hannde Kankan e Sigiri e Kurusa haa Tele Manjana. E ko tawata haldano fii ka Cellou Dalein janfetee fow. Hannde ɓee ɗoo hiɓe way wa yuutiiɓe laɓi ronki mayde. Sabuna perdugol ñande wootere ko perdugol haa maaya. Si ɓe accuno, Cellou Dalein naati e nder Kankan. Reno kalka Alpha Condé o halfi, o anditi, o perdi programmeji makko ɗi. Kono hannde, Kankan alaa courant. Ɓe alaa laawi, hiɓe retrouvude corpsji ɓiɓɓe ɓe Kankan no warireede wa baali. Ɓiɓɓe ɓe Kankan no hirseede e nder marchéji. Ɓiɓɓe ɓe Kankan hino wareede no yurmi haa. Nde miɗo yi'a tuma maninkaajo wara, maninkaajo jooɗo jala, a taway conscience man no yurmi. A yi'a musiɗɗo ma mo wolata haala woota. Innaali pullo, awa maninkaajo musiɗɗo ma ware e marché e région ma, tawata an ɗum no jalnu ma. Ha? An a jali ko kiirɗa? Ko ɗum ɗo non wonno men yiɗanaano. Ko ɗum ɗo wonno men yiɗaa ko feƴƴi kon ka fulɓe ɓen yo feƴƴu ko maninkaaɓe ɓen haa ka forestier ɓen. Kono on saa'i, on alaano nande. On saa'i, ɗon sikkude menen ɓe blogueur ɓe influenceur, wonɓe yewtude fii ɗi piiji activitéji wonɗi feƴƴude la Guinée, ko men ayɓe mon. Wanaa ɓen gañooɓe mon. Ko men yimɓe tawɓe hino faalaa yo piiji meɗen yo sansu. Stratégieji men ɗin yo sansu. Kono hannde telen tokunu, mi hino maninkaaɓe ɓen no tappa ɓernde no inna ɓe yiltii Cellou Dalein. Naa Cellou Dalein ko yiltuɗon. Aywa, naa hakkille makko ɗen yiltaa. Kono so miijitike, depuis lebbi 10 e ko fokkiti 11, depuis Cellou Dalein yiltaa tokunu ko albalawji waɗɗi ɗin e nder hottu Guinée no hulɓinii. Si naa yimɓe maayi o ko cuuɗi sumi. Si naa cuuɗi sumi o ko accidentji grave. Et puis depuis o yiltaa ɗon, la Guinée sattu. Hannde so on ƴetti toɓɓe, on taway kala ko ɓiɗɗo Guinéenjo on ronda mo wakkili. Hannde hiɗon ronda 11 000 carburant ka hoore mon, paasi no ɓeydi, kono e nambaraaji wonɗi ɗin feƴƴude, a taway jooni a waawataa wowlude hay fii carburant. Sabu no albalawji e catastrophe ko woni kon yaltude e nder leydi ndin. Tawata ka reenuɗaa ɗon, ka la Guinée fokkiti ɗon, hay si naa a voyant, si naa wonɗo analyseude, a reeni leydi ndin piitoto woni e leydi. Hannde, la Guinée no fawa 11 000 carburant, 11 000. Nokkeeli goo 13 000, e nder villageji goo 15 000. Hiɗon fawa ɗum ɗon, kono hannde ɓiɗɗo Guinée waawataa wowlude. Tu ne peux pas parler. Parce que alaa mo wowlana. Kala mo yawɗaa ka mun no aani ɓurma, hino maapi. Hombo wolanta hannde fii carburant deƴƴino? Deƴƴino okko. Est-ce que hiɗa nande hannde syndicat no wola fii carburant? Oy. Hiɗa nande hannde taximètre no wola fii carburant? Oy. Hannde ɗa yaade gare voiture, nana fii carburant no ɓeyda? Oy. A nanata ɗum deƴƴino wayno berɗe yaafaade. Ni ɗa fawa 11 000 carburant, fawaɗi ka hoore ma, ɗa jindude e muɗum, a susta memminagol. Ko dictateur. E nder muɗum ɗum rewa non maninka, rewa forestier, rewa koniyaka, mo kala sooday. Si pullo on soodi 11 000, a sooday 11 000. Ayi, tu vois cela? Ça te dit quoi? Aɗa sikkude ko fii si paykun saare fanki si sansa. E nder muɗum fewndo ɗo, syndicat deƴƴi, ka assemblée hannde fottano. Fii ɗum wowlaaka to. Hannde ka assemblée, mi holla on quelques images au niveau d'assemblée. Ndaaron tawon tafeyagal moƴƴa. Ndaaron tawon polémique moƴƴa. Kono mi anndintinna on tawo, naane mi yewtuno on, mi addanaali on preuve. Min ni on, docteur ɓe, Yeeyooɓe conndi ndin, ɓe nanngaama e wi'i maɓɓe. Seedee ko goonga. Mi holla on ɗoo. Directeur central adjoint de l'office antidrogue. Wo ko ɗoo woni directeur adjoint d'antidrogue, on heɗee ɗoo. L'office antidrogue. Effectivement, nous avons ce matin une procédure axée sur l'association de malfaiteurs, le trafic international illicite de drogue et complicité par des faits aggravants. Le 20 de ce mois, le 20 août, le service a reçu une information qu'une porteuse de drogue incorporée en provenance du Brésil a été opérée dans une clinique en place par un chirurgien et qu'il y a eu l'extraction de plusieurs boules de cocaïne dans l'estomac de cette porteuse. Alors, les chefs hiérarchiques m'ont donné ordre de déployer les hommes sur le terrain, ce qui fut fait. Le 25 de ce mois, nous avons procédé à l'interpellation des premiers suspects. De l'enquête, il s'est avéré que cette fille a été effectivement opérée le 11 août 2021 par la complicité d'un narcotrafiquant du nom de Chérif Ba. Chérif Ba. Et de Fatmata Diary Doumbouya, qui était stagiaire dans la clinique du docteur chirurgien Samuel. La fille a été envoyée dans cette clinique par le canal de Fatoumata Diary Doumbouya et de ce Chérif Ba qui est narcotrafiquant. Monsieur Samuel, chirurgien d'État, a invité ses assistants. O waye ittay to yette baɓɓe. Un faux diagnostic. Il a parlé d'une péritonite gastrique, sans expliquer la vraie raison de la plainte de cette porteuse. L'opération a été effectuée et il y a eu l'extraction des drogues dans l'estomac de cette fille. Estomac? Ce qui est encore grave, cette quantité de drogue, ses collègues chirurgiens ont conseillé Samuel de remettre ces corps étrangers extraits de l'estomac de la porteuse au chef de service de Donka. Ah non, ɓe kañum kadi. De Donka où l'opération a eu lieu, mais Samuel n'a pas obtempéré, il n'a pas accepté. Ɓe pale. Malgré l'insistance de ses collègues chirurgiens, Samuel a remis cette quantité de drogue à Chérif Ba, qui était le propriétaire et narcotrafiquant. À l'heure où nous Chérif Ba. Chérif Ba est en cavale. Fatoumata Diariou Doumbouya est en cavale. La porteuse de drogue qui a été opérée est en cavale. Ce qui est encore inquiétant, de notre information, au moment où la patiente quittait, elle était dans un état grave parce que la plaie soupirait déjà. Donc, nous demandons, par le canal de cette presse, pour que cette porteuse qui est en mal, que nous, nous sommes des enquêteurs, nous ne sommes pas des criminels, et que notre enquête ne doit pas mettre sa vie en danger. Donc, elle peut se présenter à un centre hospitalier, mais à condition qu'elle nous téléphone et qu'on donne l'ordre au médecin de l'assister, parce que sa vie est en danger. Yo may! Nous lançons aussi l'appel à tout citoyen qui donnera des informations sur le narcotrafiquant Chérif Ba. Le secrétaire général a promis une prime, on ne vous dira pas le montant, à toute personne qui nous donnera des informations sur la position de Chérif Ba. Chérif Ba. Donc, de cette Hey! Allah. enquête, il y a eu des chirurgiens qui ont participé. Certainement qui vont vous dire les raisons et les conditions dans lesquelles ils ont participé à cette opération. Et Samuel aussi vous expliquera les conditions dans lesquelles il a participé à cette opération. Il ment de. Wallahi, il ment. C'est l'association des malfaiteurs et des trafiquants de drogue qui sont déjà interpellés et qui doivent répondre devant la loi. Quelle est la suite à donner pour ces Paro! Police wecce. Bon, la suite à donner à ces miliciens, je pense que le procureur situait la responsabilité. Mais nous, enquêteurs, nous, enquêteurs, ce que nous avons compris dans notre procédure, c'est que les deux autres chirurgiens ont été trompés par Samuel. Il n'a pas posé le vrai diagnostic à ses collègues. Au lieu de donner les vraies raisons de la plainte de la porteuse pour dire qu'elle a ingéré un corps étranger, il a plutôt préféré dire à ses collègues chirurgiens que celle-là souffrait d'une péritonite, ce qui n'est pas vrai. Donc, de ce côté, c'est le procureur qui va décider, mais nous, nous ne retenons pas, en tout cas aussi, d'éléments qui peuvent nous permettre de, comment dirais-je, de les incriminer. Merci. Merci. Docteur Samuel Nicoly. Docteur Samuel, bolteɗo men nana, o yaltinaali geesi mongi. La chirurgie judiciaire. Dites-nous pourquoi vous êtes là et Monsieur Samuel, au bar. À partir du 25, 25. J'ai été appelé nuitamment vers 4 heures du matin, 5 heures du matin, Mi hoolaaki. par une demoiselle du nom de Bo. Monsieur Samuel, votre voix est en bas. Et était quoi ? Le 20 août, nous l'avons exploité. À partir du 25, nous avons commencé d'interpeller. Interpeller. Les informations ont révélé la réalité. Ce que je vais me permettre de vous dire, dans ce trafic de drogue, il y a une forme d'indignation institutionnelle. Le trafic de drogue dans les institutions structurales de l'État. L'hôpital national est un élément de souveraineté. Le tout doit se passer, mais c'est simplement la garantie de la santé humaine et non le trafic de l'État. Si tawi non ko Alpha Condé yeeyata drogue o. Si c'est Alpha Condé le vendeur de drogue. Enregistré et monté par le docteur Samuel. Docteur Samuel. Et Madame Fatoumata Diariou Doumbouya. Madame Fatoumata Diariou Doumbouya. Et qui encore ? Et Monsieur Chérif Ba. Je me permets de dire que l'Ordre national des médecins, indigné, va prendre toutes ses responsabilités pour accepter davantage appartenir à la classe de lutte contre la drogue et mieux vérifier leurs médecins au cours des opérations. De janvier 2021 à nos jours, ce sont les deux cas qui m'ont indigné en ma qualité de directeur de l'Office central antidrogue. Hein ? Ko on directeur o? La saisie des 100 kilos de drogue par la BAC 10 et qui a connu un vol de scellés. C'est une indignation de l'institution. La ilaha. Puisque les policiers, Kamɓe de les gendarmes des BAC qui ont saisi, ils ont volé encore les scellés. Oɗo wi'i, o polisiiji ɗin e bakkiiji ɗin ɓe yahi ɓe nangoyi cocaïne. Kamɓe kadi polisiiji ɗin e bakko on ɓe wujjiti cocaïne on ɓe ñaami. Ko goonga maɓɓe, kere ɓe huɗa. Kala polisiijo nanguɗo cocaïne e nder Lagine jonniti, haray ka huɗaaɗo. Sabuna a nangi consommation obligatoire, ti a remi. He, si bandi hendike bandi ko ɓe waɗu arrangement, o hendo ko makko kon, ɓe hendo ko maɓɓe kon. Keɓe ɓe. No kirdi. E yo indignation. E yo la police et la gendarme ɓe yahi ɓe nango e 100 kilos de cocaïne. Kala ɓe huɗa si ɓe jonnita ɗum. Non kirɗi, na donso woni nangude ɗum. Ɓe ñaama ɗum le onno, ɓe wara jamaa. Jooɗodo e ɗum, jooɗodo e ɗum. Il s'agit d'une extraction de drogue que docteur Samuel savait parce que la femme est venue de Sao Paulo. Sao Paulo. Souffrante, Elle est partie directement à la clinique de Samuel qui l'a référée à Donka. N'étant pas spécialiste, il a fait appel à docteur Touré qui est spécialiste et docteur Thierno Moutar Ba qui était de garde chirurgien. Voilà comment il a entraîné ces deux. Là, la direction nationale de l'hôpital de Donka est profondément atteinte dans sa dignité et dans son honneur. Au point que les gens doutent maintenant de la moralité de certains de leurs cadres. Oui. Mais toujours est-il que Ko men haalta ko fow ari ka. Comme l'a si bien fait le chef de service chirurgical de Donka, le professeur Biro. Une fois de plus, Ko yeeyay ɓe condi. Nous devons accompagner le professeur Alpha Condé. Alpha Condé, président de la République. Non, min ko haɗo feƴƴuɗa ka paasan. Ay tun ko ɗi maɗɗiɗa. Mi sikkuno ka bano Adama jaka geddo. Ɗo ka paasan ɗo professeur Alpha Condé accompagné. Seeku, seeku. Yaw e. Dans sa volonté. Paɗi ma, ye, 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 ta gel. Yaw few, seeku. Yiɗaama ka paasan ɗo. E yo, professeur Alpha Condé accompagné an ɗon kirɗi. Hara musiɓɓe, ɗon anndi ɓe faalaama tooñude inneteeɗo Serifu Jallo, kaa ko Serifu Ba. En anndaa non ko ombo, kono ɗen habbi. Haray, ɗoo ko kamɓe tigi innitiiɓe kilan bandi on. Accata mi itta lineetiwal ngal nani, fii en fondu. Ko kamɓe tigi kilan bandi on. Adi wi'i on, wo ka hôpital ɓe opéray goɗɗo sarsuɗo cocaïne, ɓe weeña ɓernde on tigi nden, ɓe naada junngo ka nder jope, ɓe yaltina condi ndin ko Alpha Condé mikkito. Haray non, wanaa hannde men anndintinni on, la Guinée c'est un carrefour, c'est-à-dire c'est un rond-point de cocaïne, c'est un tournant, c'est un tournant de cocaïne. Jooni non, ko ɗum anndirton, aduna Allah fof no anndi, Alpha Condé c'est un dealer. Ma ɗum, o jiwo kay no suusi reedu. O seekata ɓernde mum, naada piiji, seeka ɓernde mum, yaltina. Fii mbuuɗi aduna. Ah, c'est grave, hein? Mais bon, dans tout ça, ça montre que la Guinée, l'État guinéen sont incapables. Ils sont pas capables. Ko yimɓe ɓe gaynta. Très bien. Yaren Sigiri. Se yari Sigiri, ka mi anndintinta on ɗoo, e nder famille Sigiri, ko yumɓe njowo maayi e nder famille e nder famille gooto. Kamɓe Sigiri ɓe mottondirno hannde, ɓe inni fii ɗum ɗoo aanini ɓe, wo fii ɗum ɗoo no maapini ɓe. Wo sabu na si yimɓe njowo maayi e nder famille ñande wootere, haray ɗum ɗon no aanini ɓe moƴƴa. Yurma, Sigiri, ko non tappunoo ɓernde, wi'i ko maninka Alpha Condé wi'i on, wata on jaɓu men ara men laamoo on ka. Awa Sigiri, on jasay naaton e nder gayɗe, gayɗe ɗen wattina on. C'est moi qui vous dis et c'est là. Parce que alaa hannde ko jasa e nder ngayka ɗaɓɓugol ka wallina. Men neeɓi on alande, e ay non ɗon udditi kine, udditi noppi, udditi gite, kono nanata on yiyata. So yo min door, wonɗo telen, telen kon, Bukaria. Tellement que je connais là-bas. O min door wonɗo Bukaria, o yii masinji e camionje ko yahata ɗon kon ka. Pour quelle raison aujourd'hui ils sont refusés de prendre vos enfants pour les employer là-bas? Parce que ko ɗum holli on, Alpha Condé yiɗaa on, o yiɗataa on. Hiɗo manditi tan ko président Cellou Dalein waɗayno o goudron entre Djeli Bakoro Kankan, entre Kankan Kouroussa, ɓiɓɓe mon e baabiraaɓe mon ko ɗon heɓi coggu ko darnira suudu. Ko on saa'i Kankan mo Kankan andi moto seera. Fewndo Cellou Dalein yawno gollugol on route publique. entre Jeli, c'est-à-dire entre Kuremale, Kurusa. Fow no reeni. Ko on suma, tappuɗon juuɗe mon, weltiɗon. Kono Alpha Condé hay nder ville on Kankan, o ronkan on hay lekkol. O ronkan on hay maison de jeunes. O ronkan on récompense ɓurkun fanɗude. E saa'i, fewndo Kurusa, innuno yo récompense. Ɓe warno ɓiɓɓe Kurusa ɓen hay ka hoore tooluuji. Ka hoore toolje ɓe wari goɗɗo. Foppu no anndi image on yaltuno. Ka hoore toolje. Ko ton ɓe yewti ɓiɗɗo mo Kurusa, ɓe piiti e leydi. Yurmi ha. Mais ni yurma. Parce que dans les circonstances, hiɗon duwa yaltude kala wowlanoowo Alpha Condé. Mo annduɗon famille mum Kankan puutinon mo haa ɓe waɗa intervention. Est-ce que c'est compris? Hannde kala on maninkaajo yettaaɗo Condé, dariiɗo haa fure hocca e nder Kankan, ta hollu on gikke, yaltu wettinaa mo haa o jawɗa. O anndi sabu on ɗum? Mi haalana ɓe Kankan ɓen kadi mi fillitanoo ɓe. Alpha Condé wanaa mo Kankan, o yiɗataa on Kankan. O anndi sabu on ɗum? C'est pas à cause de Cellou Dalein. Cellou Dalein alaa problème. Mo accidi on goyni, o yi ko circonstance ko wonɗen heɓude. Wallahi, je vais vous dire, si tawno Alpha Condé golluno Alassane Ouattara golliri, haray no jama on no suti no ndaarude. On innay no bete c'est bien, no woodi ko wowle. Kono hay ko fotata wa gabbu njara. Hay ko fotata, rien, absolument, un pas. O ronku. Conakry capitale, a suusata seppude plutôt région, région. Anno on liyande, ɓe Kankan haa Sigiri haa Kurusa, ɓe faalaaka on. Donc onon kadi imme wattanon yila, finon faamon. Annditon, si naa ɗum o waawi wona baabiraaɓe mon ɓen wayi non, vous allez rester comme vos arrière-parents, c'est-à-dire creuser la terre, chercher de l'or que vous ne trouvez jamais. Et vous serez enterrés dans cette terre aussi. Ka weeti, an hiɗa e nder ngayka ɗa jasa, ka memataa, hendotaako, yalta hara ɗa wayi wa nduggu, juuɗe ma fow no fusi, no waɗi paali paali. An ɓiɗɗo Gineenjo, tawata golluɗaa golla, ɗa mari ko ɓeynata kon social. E bonus leydi ma ndi, e ressource leydi ndi, leydi ndin waɗanaa ndi, e tawata biyenji wona à l'aise, hara na ya ƴettu biren e marteau e pickaxe, yaha jasugol leydi e ɗaɓɓugol kaŋŋe ka wallina. Jooni non, ɓiɓɓe ɓe Kankan haa Kurusa, haa Dabola, onon depuis tagaɗon accitoɗon ko on jasayɓe kaŋŋe. Ele laaɓani on ko baabe mon mawɗo heɓaali haa hewti e baabiraaɓe mon, haa hewti e onon, wanaa onon heɓata. Sabu ɗa ɗum holli on, hay jasuɗon kaŋŋe ko menen opérateur économique arata soodita e juuɗe mon. Ɗon yawi men goy, kono kala ko golluɗon ko menen yeeytoto. Oyi menen juuɗe amen na tappir ɗum kaaƴe. Haray ko mi torto ɓiɓɓe Kankan, ɗon tuwa wala de cuuɗi climatisé. Hay ko sabu tun, o usine wonɗo Bukaria, ɗon duwa onon ɓiɓɓe Kankan ñaamugol sobo, ɗaano ka ɓuuɓi, fina bimbi ara yahaali golle. Ya, ça c'est la voix de Paiko Sale. Ɗum ɗon tun mi mari ko mi anndintinta on. Ko mi toroto on, ɗan anndi non ko on yaltay. Ay ɗon programme manifestation telen Sigiri, ɗum ɗon foppu no anndi. Boke, mi arta e Boke. Boke, hiɗon duwano, Boke haa Kamsar, on duwaaka mankude courant. Ɗum ɗon, c'est illimité. Boke, hiɗon duwano waɗaneede citéji, logement, ka tawata kala ɓiɗɗo mo Boke waaway wonde. No wata wa tan, ko tawata usine on Fria installama, on anndi ɓe wanno citéji ka yimɓe loja. Hannde nder Boke, malgré ɓe waɗani on port, ka ɓe wujja, ɓe yaltina kala ko wiyetee kon ressource nder Boke. Hannde non ko duwano, Boke, ɓiɗɗo Boke, no duwano taw darneede citéji. Kala jibinande Boke ka carte d'identité wal makko, o waɗane appartement mo deux chambres et salon walla un chambre et salon, tawi ka jeune jo. Wona ka hoɗa, tawata golluɗa a golla, ko ɗon wawata wonde sabu bostike e piiji ɗi annduɗa e ɗi a annda no yaltude ka leydi ma. Kono ko honɗum ɓe wi'i on? Ko yo ɓe beebin on, ɓe ukka on ñamaku, ɓe ukka yiite e mon. Sellu Dalen avertisuno on ɗum. Lan anndi e yewtere makko aroore nden ɗo kadi o yewtay fii ko woni kon feƴƴude Boke haa Kamsar. So yande ɓiɓɓe ɓen Boke, poussière ko ukki ɗon kon fof duuɓi duuɓi, e nder ɗum yimɓe ɓen no inséri, tawi jooni kadi courant kupa e ñaametee alaa, haray hino yurmi. Ma en non Fuuta, on yii jama dogugol Konakiri hoota Labe haa pita wana solution. Alpha Condé, o liɓi cuuɗi ɗin e nder Konakiri. Ɓernde makko nden waalaaki. Hannde ko Labe ka saare, ka tawata a yahay kilométrage ji buruure entre tun Koya, entre Koya Labe. Annda ko buruureeji jelu diwata si hewtoya Labe. Tawata ɓe hulataa, ɓe hersataa, ɓe sumataa, ɓe ɗeɗɗotaako. Ɓe yaha ɓe nama mairie e préfet on no yaade koosa suudu goɗɗo e nder Labe e buruure tululu liɓa, ɓe inna ko gouvernement jeyi. A Fulɓe, anndinee ɓe kala arɗo siifi suudu maa e nder Fuuta, siifu e makko, o nantete, ɗaɓɓe, helete, jogoɗon. Pinka, jogitoɗon ton e nder Fuuta. Ɓe liɓii Konakiri, ɓernde maɓɓe nden waalaaki. Yimɓe ɓen dogi hooti Fuuta darnoyi, sabuna menen men haaluno. Men inni mo doginiima e capital, o doginte e préfecture, o doginama e village. Si naa ɗum, alaa hannde Alpha Condé ko kilota, ka tawata, o waɗay ordre haa tawata ko cuuɗi liɓoye Labe. Ɓe koosa, ɓe inna ɗii cuuɗi ɗon nokkel kaari e nokkel kaari ko liɓetee nde buruure waalinde ɗen fof. Ɓe ronkay ko ɓe darna. Hay si ko pita haa Labe, nden buruure waalinde ɗen ɗon fof. Ɓe waawataa wattugol ponji ɗi. Ɓe waawataa wattugol gayɗe ɗen, kono ɓe waawi arde ɓe siifa leydi ndin. Maa ɗum ɓe siifa suudu dariindu, ɓe inna ndun ko liɓeteendu. Haray kala pullo Fuuta mo suudu mun siifa Labe, arɗo siifugol on wata o hootudu e wonkii de. Wata o hootudu e wonkii. Kala arɗo siifi suudu maa e nder Labe, walla pita haa Dalaba, walla Mamou. He, hay sa maaya e ɗum ɗo, low boɗewal, hara ko neefuwal. Hara sa joɗɗini, ko hakkundan e Allah, hay donka ñawndataa mo. Ko ɗon ɓe accata siifugol cuuɗi mon. Ɓe accataa siifugol suudu pullo haa ñande loowuɗon kural boɗewal. Joɗɗinɗon e hoore wonɗo siifude suudu mon. Ɗum foppu yaltinee ka mediyaaji winde. Na he, ɓe yawno Labe. Ɓe faalaa siifude suudu goɗɗo. Kono ka ɓe yawnoo suudu siifugol, he, yawnoo ɓen dey, tato artaano nani, njowo artaano nani. O yii ka donsooɓe ɓen halkunoo gendarmuɓe ɓen, walla policier ɓen Telen Sigiri ɗo, on nanii ɓe yaara ton? Ɓe yaaraali ton. Parce que kala on warayɗo ma ɗa anndi a fijirtaa mo. Hii, o bare rewataa e dambugal ka ndu tametaake. Donc haray Labe, kala mo suudu mun koosaa, ta accu ka Allah. Anndaa ko tawoytaa to. Kala accuɗo suudu mun koosaa Labe, a accii Konakiri. A accii ɗi ɗumaaji ɗo fof, a yahay Labe a darnoyi, si goɗɗo koosi ɗon, arinni ko yaa liɓu, joɗɗin kurale makko, préfet on walla mairie on ara nanngo ma, ɓe naɓa ɓe sokoya. Mais yoɓa e mbuuɗi yalta. Hii, kono wakkilo ɗum ɗo. Haray musiɓɓe, ta gooto jaɓan ɗum ɗo Alpha Condé. Ça ne marche pas. Ka capital woo, ka saare woo, ɗum marsata. Sabuna pullo Fuuta duwanaaka accude suudu mum liɓe nder Lagine, jam waalo tallo. Kono ko ɗum tampini en. Min si mi heɓi problème ko Paykun Saare heɓi, wanaa fulɓe ɓen fof. Si tawno hannde, si mi heɓuno problème, hara ko enen fulɓe ɓen fof watta to ɗum annda en heɓi problème, hara no nini ni Sellu Dalen laaminoke goy. Si tawno hannde problème Sellu Dalen ko problème fulɓe ɓen fof, haray no nini ni Sellu Dalen laaminoke. Kono hino ko ɓe ɓaarori. Ɓe ara ɓe inna fulɓe ɓen, wo politique wanaa religion. Ko goonga, politique wanaa religion, kono si ɓe nanngi ma, ɓe ɓaaroyi ma ka mbabba, annda mo alaa sabu yaltata. Mo alaa sabu sortetaake ka ɓaawo mbabba. Hii, politique on wanaa religion, ko goonga, kono mo alaa sabu naatataa Seeku Tuureya. Ay ka. Hii, ko goonga maɓɓe. C'est-à-dire la politique, c'est pas la religion. Chacun a son choix. Mais si musiɗɗo ma on, hay si ko gendarme, ñande ramasi nango ma joɗɗinoy wo, On suma a annday si ɗa mari kotiraawo a waalataa nder ton, a yaltay. Haray musiɓɓe wonɓe darde Paykun Saare, ko mi tortoo mi jeeja on, annditee ɗoo, so on immike en jonnindiri juuɗe, en ñiiɓini goonga meɗen kan. Ko neeɓi neeɓi, aduna Allah on fow tawta en ɗon. Ko an e on woni ko yiltii ɓaawo Sellu Dalen, Sellu Dalen yiltaaki e laawol mun ngol. Ko haani, ko ɗum hari Alpha Condé jiccina en. Ko an e on yiltii ɓaawo Sellu Dalen, sikki Alpha Condé ko giɗo mum, Sellu Dalen ko gaño ma, Sellu Dalen selaali laawol ngol o jokki ngol, yahi tourni haa tawi jooni kadi ko maa yiltitoɗaa ka Sellu Dalen wi'i ɗon, jokka laawol makko ngol, yo Pullo Fuuta. Haray kala ko katiɗaa e gerɗaa, a reway haa ñande goo, Alla dandu mayde ko ɓatti en fillondiroyay, Sellu Dalen hettay goonga makko kan. Hannde Sosoɓe inna Alpha Condé wule, Forestier ɓe yalta inna Alpha wule, Maninka ɓen Kankan yalta inna Alpha Condé a wuya. Lawa pos. On suma non Pullo Fuuta jooɗo croisa bras, ndaara. Ɗum waɗi si mi wi'uno, tawtuɗaa, tawta Sellu Dalen laamoto de. Sabuna kanko mo anndi himo hooli, ko gañi ko na fenaande. An kadi non watta dartodu e ayɓe warɓe musiɓɓe ma, sikka ko jokkuɗaa ko wonta e goonga jalde. Marsata. Donc, dans ce cas, hannde holli e nder leydi ndin Lagine, ko gooto pet e leñi ɗin fof marɗen. Hannde on yi'i Lansana Fuyante, on yi'i kanko Sidiya Touré. Malgré men anndaa si ko polémique ɓe woni, e si tawi ko réalité. Kono si tawi mi haalanii on, ɓe yiɗataa yo Pullo ardu. Mukko. Mukko, ɗum woni problème mental maɓɓe on. Hannde ɓe yiɗaa yo Sellu Dalen laamu. Kamɓe cadre opposition Maninka e Soso e Forestier. Kamɓe ko woni, hiɓe wakkili argol Aliou Sellu Dalen haa humpitoo laawol makko, ɓe yiltoo ɓaawo makko, ɓe ndaara no ɓe fallira mo. Ko ɗum e saayiji buy men wowlay, men wowlay, men wowlay, men inna Sellu Dalen yo terto allié. Yo terto, o gañike élection ji ɗin, gooto alliyaaki mo. Honno o ɗaɓɓata allié ji parti politique? Mo kala yo guuran hoore mum. Kono si woni hannde, kanko mo ƴetti Guinée en fof ko gooto. O yalta e ɗum. Tertoto ɗum. Ko gañi kon ko yo waɗu réaction. Hannde so yii e o Lansana Fuyanteejo, mo yimɓe hay 500 personnes ndaarata. Na inna, "Ah, y a un conflit au niveau, y a pas, y a un malentendu au niveau de la NAD." Lansana Fuyante. Lansana Fuyante. Ah, Fuyante, Fuyante, ko Fuyante tun wonata. Lansana Fuyante ɓii hella lela. Lansana Fuyante ɓii derrière pantante, arrière pantante, kiikalaaje mo teeleende. Muusi. Lansana Fuyante alaa ka hikkinirtaa mo tawata mo yaadi e mum. Hay ɗen goo fodda. Ko tellement que Lansana Fuyante, kono wa'i non tun ko Alla tun anndi. Hakkunde Alla. Tawata on no mari ka uddita mbekko mum wa kekuyi. E ngal leya e malantani na wa yala conflit. Ok. Na o waɗi. O Sellu Dalen inɗo yaaru wonaa ɗon. Ko o waɗi? E yo allié de la NAD. Seekinɓe fof yo ɓe seeku. Min kadi Sidiya Touré no waɗi to article. Ouais, c'est vrai. Y a un malentendu au niveau de la NAD. Les conclus de décision politicien. Poro. Politique ko mon duuɓi 10 fof so ronku sina penaale. O anndi, min yaltuno, min waɗi bimbi élection on vidéo. Min holli kala parti politique yo yahu sembina Sellu Dalen, jokka mo, partiji politique yaltuɗi ɗin fof allié mo fii yo gaño. Ɓe jaɓaali. Kono si tawno ko Sidiya, o rewayno rewete ɗen fof fii yo Sellu Dalen tawtu mo, ɓe foda mo, ɓe yaha, ɓe waɗa allié, ɓe waɗa programme ji makko ɗin, fii no haajuji maɓɓe marsira. Haray musiɗɗo pullo, wakkilo, anndita Sellu Dalen wanaa gaño ma. A hetti kadi indépendant wo, ñande huɗaaɗo ma on ardi, ka huɗaaɓe ɓen ardi ton. Donc, ce que je vais vous dire, restez fort. On faami ka? On faami? UFDG reste demeure meilleur. Ko kamɓe tun waawi dartagol Alpha Condé nder leydi ndin Lagine. Billahi wallahi tallahi. Luttuɗo hay gooto. Sidya Touré ɓe tourni mo Kaffrine. Mamadou Sylla. Mamadou Sylla holli, Alpha Condé holliri flagrant ngayngu ngu añi Cellou Dalein ngu. Ko Mamadou Sylla woli article hannde. E article laaɓuɗo holli Cellou Dalein o anndintinni ko Alpha Condé añi mo kon. Kono bonnanta en hay fus, rien absolument. Bonnanta en hay huunde ko tawata e o saa'i ɗo, ko kamɓe faalete wontudude e lanɗo leydi meɗen ndin. Tawata hannde kanko Mamadou Sylla o anndintinna e jamaa on. E o saa'i ɗo, Alpha Condé o yiɗaa Cellou Dalein. Menen ɗum jiɓinaa men. Ko an si ɗum no jiɓini, menen ɗum no laaɓani men. Sabuna, si goɗɗo soofiniima laabi tati, ɗa duwaare ko ñiisude. Kono mo yiɗaa ma on, hay amanɗaa mo e fetere, o hollay a wiccii mo loope. Haray musiɓɓe, ko yo jamaa on wakkilo, wona déterminé. Mi anndintinna on ɗo, e balɗe arayɗe ɗen, en waɗay compte rendu fii kañotji ɗiɗi ɗi uddutunoɗen ɗin fii ballugol yimɓe ɗiɗo. Haray kañotji ɗin mi fermii ɗi. Ɗum non ko fii ɓeyngu Foninke Menge. En aray waɗen compte rendu ko heɓii kon. Nodden kadi ɓeyngu Foninke Menge, o ara ka page men ɗon ɗo, walla nodden mo en direct. Mi haalana on montant ko heɓii kon, kanko kadi o confirmana on ko o hendi kon. Deuxièmement on, arten e o programme bureau meɗen ɓe endu mun taƴi nawnunooɓe. Haray mi anndintinna on ɗo hiɓe programmeji ɗin telen Lagine ton e examenji ɗin. Haray no hayfande ɓe buy. E kamɓe kadi e tele Lagine ton ɓe wi'i wanaa cancer 100 nden no sellude. Haray kadi mbuuɗi ko ɓe heɓi kon hino e juuɗe meɗen e ko naɓuɗen kon kadi. Kamɓe kadi mbuuɗi maɓɓe ɗin hino ɗi ɗo, tuma kala ɓe landi en naɓanay ɓe, men anndina on ko jel men naɓi e ko jel heɓi. Haray on procédure ɗon kadi o ɗaanaaki mo fokkiti, ko tuma waynondirɗen e ɗum ɗo, sabuna yimɓe buy no noddude lan hollan mi anndeeji mum. E wanaa min tun mari ballal, ko abonnéɓe ɓen ɗo fow. Donc, menen, huunde nde men watta nden fow ko huunde wonde transparente, ko tawata kadi mo kala yi'ay, ay menen suuɗaaki ko amen kon. A taway hino waalori ni, transparent. A aray ndaara ko windi kon, ara ndaara kadi ko yalti kon. Anndi ko hutiiɗo ko defata futata. Wo ko hutiiɗo ko woni adude kon suuɗata. Menen ko men watta kon fow, men adday transparent, men holla jamaa ittuɓe ɓen. Mais ka, ko ɗum menen ngurndan amen kun, ko huunde laaɓunde. Pos alaa e birdi birdi. Ko ɗum e saayiji ɗin fow, tuma kala Paykun Saare lanndii fii ballal, e tawɓe walla e ɓen julɓe Alla ɓen, men ɗon memminoto parce que ɓe anndi hewtay ka duwaa ɗon. Donc, c'est pas la première fois et ça sera pas aussi la dernière fois. On faami ka? Donc, ɗum ɗon kadi ara e jamaa on habbitolan tun e nder ɗee ɗoo balɗe. En waaway programme de ɗin piiji ɗon, wonana on transparent. Si en gayni ɗon non, on anndi hannde kanko Tibu Kamara, jeliijo huɗaaɗo, duwaaɗo faleede Gimbeeru, Tibu Kamara, eskoroojo on ka Alpha Condé. Kanko Tibu, oui, allô? Oui. Ah, lan e direct, si mi gayno mi noddete. Merci, ndeysaan. Miɗo ɗo, mi yahaali. Kanko Tibu Kamara, ɓandiru huɗaandu ka gouvernement Alpha Condé. Kanko Monsieur Tibu, maapini mo haa moƴƴa non, mo maapi, kanko Tibu Kamara. O holli kanko Tibu Kamara, Alpha Condé a beaucoup de points. Sabu na poyenji ɗi mi haalanta ɗi Tiibu maapi ɗin. Tiibu ko min wolanno ma. Kasori Fofana e premier ministre. Yo wuttu junngo an ngo tufo. A wi'uno ko teppere ma, teppere Kasori Fofana. Si ɗa waawi fena fewna, a tawa Alpha Condé ko ben ma e ɗum. Alpha Condé ko fenuɗo a jatti laamu. Tiibu Camara, Tiibu jento lan nana, uddita noppi ma ɗin. Naatira e ndu, yaltira e ndu. Tiibu jento moƴƴa nana, mi haalanii ma ko gimbeeru fodduɗa. A wi'uno lan, wi'uɗaa Lagine fow, ko teppere Kasori Fofana teppere ma, a Kasori yahi. Kasori ka jaane récupéru non. No gasa si Lagine yi'ay mo ko janngo. Janngo, si Gineenjo on yi'ay mo, no gasa on yi'atay ka ɓiɗɗo Kasori Fofana on wattina. Ay non an Tiibu, ay ni ko fena fewna woni golle ma. Ko ya ndaaru haa tawa ɗo no deppi fewna. A tawa Alpha Condé ko ben ma e ɗum. Tiibu Camara, jento nana, ɓe yewtete hara alaa feren. A waawa otowal ɓurtungal ka ñoƴƴuɗaa wara dartaako. Hey! Allahu Rabbi. Ɓe yaadu Tiibu Camara, yaadu Muttaaru Jallo. Tiibu, fenoowo yiɗaa fenoowo. Ay non a inni an ko Alpha Condé fenanta fewna. Ay non si Kasori yahi a yahay. Haray anndu a yahay ɗo. Hi, ko mi woni jaane, gouvernement makko on a tawetaake. Hi, ɗum ɗo miɗo toro jaane, mi yaanana mo. Min na jaane ko satti miliyo ta wattu ton. Ta wattu ton, ta wattu ton Tiibu Camara. Ɗaɓɓanee mo gimbeeru moƴƴuru. Ko tappa, tan tan, il va taper, il est de Dinguiraye. Donc, meɗen heɗii Tiibu. He, la ilaha illallah, ɓe holli. O Alpha Condé susta Tiibu e sombeere mun nde. Kono a tawa e jaane ko huɗaaɗo. Alpha Condé faalaama ittude Tiibu. Tiibu non no mari hunduko toro, ko ɗum Alpha Condé huli. Soondo wo Tiibu winda e bukkuuji, bukkuuji, o naɓana Alpha Condé message. O inna ko ɗum o woni naɓude ka suite ji, Alpha Condé hula. Faalaama mo ittude. Hara jama toɓɓere nde sakkitorten nden ɗo ko fii ka assemblée. Holla on taw vidéo feƴƴuɗo ka assemblée. E tawata on vidéo ɗon. Ko vidéo kirɗuɗo. Kono en yaltinay tun. On ɗon e maray mo haa yeeso. Yaltinen hannde ka assemblée. Wonde feƴƴunde nden ton nanon. Sabuna si feƴƴi a nani, tawa yara no weli. Voilà. Cela pour moi, par rapport à la loi de finances initiale. Cela pour moi, en cette période de pandémie, on devait Nane députéjo no wowla porto. A wi'ay jannguɗo soosoore ɓowrunde. Jente nani, jente ɗo de députéɓe ɓen ka assemblée damaro. Ko kappeeji ɗi alaa fere. Kappeeje ɗen ɗe anndanɗa, jente nani. Ay, aray ko non janngi, nanon ɗo so nanay ko woni ko woldi, jente. Par rapport à la loi de finances initiale. Cela pour moi, en cette Cela pour moi. Cela pour moi. Nane portore députéjo. Wo ce que je propose là, selon pour moi. Ha, portoje Paykun Sarde ɓe yaade feewa kono ka député ɓe Lagine ɗo. Jente moƴƴana non. Cela pour moi. Hey! Hi, hi. Par rapport à la loi de finances initiale. Cela pour moi, en cette période de pandémie, on Hey! La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Eh, la mère leydi ndi ya. Cela pour moi, je suis pas d'accord, oui. On devait comprendre effectivement. Wo devait comprendre effectivement. Nene, nene, député jo yo wolir ni porto. E jama, e jama, hene hi. Eh! Ce n'était pas évident, ce budget qui a été vraiment augmenté de ce côté. Wo, je suis pas d'accord, c'est le budget qui est augmenté dans les côtés. Mais, o non ko ɓe ɗo ardi leydi ndi, ko porto ɓe woni o wolande. Hi. Et au niveau du ministère de la Jeunesse, quand j'ai vu qu'ils ont diminué, il fallait renforcer le ministère de la Jeunesse, le ministère de la Santé, c'est tout. O ɓe duwa, o, nene Men heɗe nani. On voit qu'il y a vraiment plein de problèmes et j'invite le ministre de revoir lorsqu'on va terminer avec la loi de finances initiale, qu'on puisse vraiment doter les institutions du budget. Il faut que si le budget n'est pas utilisé, il ne faut pas essayer, c'est-à-dire, d'augmenter pour juste justifier les dépenses. Voilà, voilà, monsieur le Président. Merci. Ko nanta ko ɓe wowlata kon. O wowli haa o wi monsieur. La ilaha illallah. Honorable Oumar Sidibé, le député du peuple. Bon, le député du peuple. Merci, Monsieur le Président. Voici une doléance vis-à-vis à Monsieur le ministre. Monsieur le ministre, le budget de l'éducation, je pense que, au lieu de diminuer, on devrait augmenter. Parce qu'on a beaucoup d'écoles construites, mais malheureusement, on n'a pas les enseignants. Et la santé. On a beaucoup de centres de santé qui sont construits, mais ne sont pas équipés. Donc, ma doléance va sur ces deux ministères. Si vous pouvez nous faire quelque chose pour ça, ça nous fera vraiment plaisir de voir l'intérêt supérieur de notre nation. Hey, koy kamɓe nder ton hiɓe jalde portooje ɗen. Wo, y a beaucoup de centres de santé construits non occupés. Koy kamɓe ton nder ton hiɓe jalde jente tun. Merci, honorable. Le dernier intervenant, c'est El Hadj Bouna Keita, honorable. Merci, Monsieur le Président. Je pense que moi, j'étais là. Mais Hey. J'avoue à dire que Nanu, nanu. Député ɓe ɓe nganndaa ko wolete wo, je pense que j'étais là. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ah! Moi, je pense que j'étais là. Vous venez de dire tout à l'heure qu'il ne faut pas parler pour parler. Hey, ɓe jala mo nder to woni, faut pas parler pour parler. La présidence de la République. Est-ce que les gens connaissent la signification du présidence de la République ? Parce que Wow. Wo, est-ce que wo Alpha Condé no anndi ko wiyetee kon État? Ɓe député ɓe ɗo ko jawɗuɓe ni, ko ƴettuɓe cocaïne si ari. Ƴama, kanko o lannditi président makko on, wo si tawi Alpha Condé no anndi ko wiyetee kon État. I anndi ɗo, no ɓe ko kirɗuɓe hakkunde Allah, si ɓe ɗo waɗa assemblée, ko pese tun yiyata nder ton, ndaare nani. La présidence de la République est en dessus de tout ce qu'on est en train de faire. D'où vient cet argent-là ? Le budget qu'on est en train de dire, d'où vient le budget ? La démocratie a trop progressé dans ce pays-là. Je remercie vraiment, je ne voudrais pas dire, mais je remercie ici le président professeur Alpha Condé, parce que maintenant, il y a la vraie démocratie. Même si tu veux parler quelque chose, tu es obligé de changer. Parce que tu sais que le mot que tu dis, ça va te suivre. Donc, en conséquence, Ala, o nani kanko ɗi ko haali kon. Way wowluɗa haala, haala kan jokkete. Wo ɗum no haanini mo, parce que démocratie on no wengi e leydi ndi. J'ai posé une autre question l'autre fois. On dit bottin. Quelle est la signification de bottin ? Ndaare, ndaare conférence. Parce que moi, je ne connais pas la signification de ce bottin-là. Je suis obligé de demander s'il y a un autre nom qu'on peut placer qui n'est pas bottin. Ça veut dire brouillon. Ah, brouillon. C'est le brouillon. Voilà, donc là-bas, j'ai compris. Eh, a sikkay lekkol. En fait, j'ai dit que le ministère de l'Hydraulique, on a dit le prix de location qui s'est fait là. L'État peut construire. Nous avons tellement de terrain. Le bâtiment bâti a tellement de terrain. Quand, au lieu de donner 20 milliards ou bien 5 milliards, 10 milliards à un locataire, pourquoi l'État ne construit pas ? Comme nous sommes sur le passé, donc je ne peux pas expliquer, mais je ne peux pas dévoiler tout ce que je dis. Mais j'ai été impressionné de quelque chose, Monsieur le Président. Il faut que vous-même, vous allez vérifier. Comme un député, on ne peut plus le dire, un opérateur économique, mais allez-y voir le directeur de l'impôt à l'impôt. Il a un petit tablette là-bas. Tout ce que tu fais dans le pays là, si ça passe dans la douane, ou bien si c'est venu en Guinée, ça se retrouve là-bas. Tu peux plus te cacher de lui. Donc, je le remercie dans ce sens. Malgré que j'ai payé mes droits, mais vraiment, c'est un travail à saluer. Je vous remercie. Incompatibilité. Merci, honorable Bouna. Le mot incompatibilité, je ne connais pas. Ah, c'est ça va, tu sais. Être député et opérateur économique à la fois. Ah, c'est vous qui nous avez mis dans ça. Merci, honorable. Monsieur le ministre, s'il vous plaît. Ko tàmbali hannde jooni. Tout ça maintenant. On n'est pas obligé de tout filmer, c'est ce que je te dis là. Haray ko assemblée waɗɗon hannde Conakry, ɗo alaa ko mi expliquana on, on waawi faamude ko yewta ton kon. Alaa ko mari importance ina penaale. Ko hay oy laamiiɓe ton ɓen portooje ɗe ɓe woni helde ɗen ɗe. Ɗe ferena hay Nicolas Sarkozy. Je vous embrasse. On se retrouve demain soir à partir de 20 heures. Bye bye. E yo de français alphabet. Accane men. Menen ko men waawi. Ko feƴƴinangol on ko feƴƴata kon. Bye bye. Je vous embrasse.